Inah kal khat khit kal khat Topan hong ompih inah haksatna buaina om lo hi loin i Topa hehpihna tawh tuni inah Nipi Siangtho biakpiakna lui thei dingin hun pha hong ngahsak ahi i Pasian tungah lungdamna thu i pulak masa hi. Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Amen. Halleluiah. Pasian min phat mah nuam hi. Pasian phat dinah i hihna bangbang tawh i paitak cianah Topan hong ompih inah i lungsimte suakta inah nuam i sa hi. Amen. Pasian i phattak cianginah Topa i lungsim i piaktak cianah ka kiangah kua om inah ka kiangah mi tam maw tam lo cihte tawh kilunghimawh lo inah Pasian tawh kizopna senpi ahih manin tuate ah Topan hong buaisak lo in ei le Pasian kizopna Topan hong ompih ahih maninah i tawm i tam tawh thu hong khensak lo ahi Topa tungah lungdamna thu i pulak masa hi. Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Lai Siangtho simna kong nei dinga tua khittak cianginah hun apna khit cianginah worship team ten hun hong la to dinga tua khit cianah siapan a thuzaksakna hi zonginah hun hong la to ding hi cinah kizasak masa hi hang. Topa kammal simna nei ni. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hing tawntung theih nadingin itna a hong lak hi. Topa kammal i simkhiat i tan ciatin Topa in thupha hong piaksak ta hen. Thungetna nei ni. Siangtho nungta kong biak uh vanglian Pa Pasian Topa lungdam ung. Nangmah inah Topa kal khat khit kal khat Topa hong ompih in tuni inah Pa Pasian na Nipi Siangtho nuamtakinah na tate sung hong tangsakin biakpiakna lui thei dingin ka nuntakna uh le ka khate uh Topa hun pha nong ngahsak a na tungah lungdamna thu kong puak masa uh hi. Biakpiakna na mai-ah Topa kong luitak uh ciangin kong puakkhak uh Topa ka theih loh mawhna khialhnate a om phial a le zong a thakinah Topa nangman hong maisak in cin na hehpihna ka hong ngen uh hi. Tuni inah Topa nangma biakpiakna sungah Topa kilui ding thu le late ahi zonginah a kizang ding na khempeuh Topa nangman thupha hong piaksak inla hunte a patna lai tawptan dong Kha Siangtho kithuahpihna nuamtakin nong gualzawhpih nading utin sihna pana thokik na ti Topa Jesu min suang hun le vai khempeuh apin thu kong ngen uh hi. Kote biak vanglian Pa Pasian aw. Amen. Halleluiah. I damkim tek hia? I vekpi inah dingto inah Topa in phatna nei khawm ziahziah ding hi hang. Amen. Tuni inah hun nuam hun phate Topa in ngahsak kik inah ama hoihna tawh hong tuamin cidamna hong pia in i Topa inah Nipi ni siangtho nite hong dawnsak kik ahih manin tua Topa in phat ngiat hang. Amen. A hoih Topa phat dingin a kilawm pen a kipat cil a om Pasian Topa in phat khawm ziahziah ni maw? mawlte nangawn zong, aw na tel lawm lo. Lamdang in, aw a thupi e. Hat lo mi ka hi zong, hat theihna thugukte Topa in kei a dingin a nei. Khovel in a tel lo, khovel in a tel lo, Topa in ama dingin a tel. Aw a lamdang e, aw a thupi e, na itna, aw na hehpihna. Mi mawlte nangawn zong, aw na tel lawm lo. Lamdang in, aw a thupi e. Miliante na it a, gentheite na huai a, leitung mi na phawk zawh lote zong. Topa aw na thei a, itna in na pi zel, gentheihna panin nunna na. Aw a lamdang e, aw a thupi e, na itna, aw na hehpihna. Mi mawlte nangawn zong, aw na tel lawm lo. Lamdang in, aw a thupi e. Lam vekpi na lung a, mipawite na thei a, piangsualte, bukim lote nangawn. Khovel hoih na mu lo, mitdelte na thei a, nang a ding na bel ka lamdang e. Aw lamdang e, aw a thupi e, na itna, aw na hehpihna. Mi mawlte nangawn zong, aw na tel lawm lo. Lamdang in, aw a thupi e. A cing lo a om lo, a siam lo a om lo, mi khempeuh i Topa mai-ah zong. Leitung mi a ding a, simmawh huai a neute, silpak bang a nung Topa a ding. Aw lamdang e, aw thupi e, na itna, aw na hehpihna. Mi mawlte nangawn zong, aw na tel lawm lo. Lamdang in, aw thupi e. Aw lamdang e, aw thupi e, na itna, aw na hehpihna. Mi mawlte nangawn zong, aw na tel lawm lo. Lamdang in, aw thupi e. Aw lamdang e, aw thupi e, na itna, aw na hehpihna. Mi mawlte nangawn zong, aw na tel lawm lo. Lamdang in, aw a thupi e. Halleluiah. Ute naute, i Topa hong itna lamdang hi. I Topa bang hong it dang kua dang om lo hi. Topa hong itna lamdang hi. Tua ahih manin a lamdang itna tawh i Topa khatvei i lungsim khempeuh sungkhia in, hong itnate a lamdang ahih mah bangin ama hoihnate zong ei a dingin lamdang hi. I zon zah hangin i muh loh ding tua itna Jesu hong itna hi. Tua ahih manin Topa itna khatvei lungdam takin amah pahtawi ni. Halleluiah. Nang bang om lo hi. Nang bangin ka lungsim sungah om kei. A tawntung tawntungin ka zon sukha om kei. A tawntung tawntungin ka zonzon hang, mu kei nang bang om lo hi. Nong hehpihna kumtui bangin luang, na liamma hang ka dam zo. Haksatna pan a tawntung nong honkhia, nang bang om lo hi. Nang bang om lo hi. Halleluiah. Nang bangin ka lungsim sukha om kei. A tawntung tawntungin ka zonzon hang, mu kei nang bang om lo hi. Nang bang om lo hi. Nang bang om lo hi. Nang bangin ka lungsim sukha om kei. A tawntung tawntungin ka zonzon hang, mu kei nang bang om lo hi. Nong hehpihna, nong hehpihna kumtui bangin luang, na liamma hang ka dam zo. Haksatnate pan nang na honkhia zel hi. Haksatna pan a tawntung nong honkhia, nang bang om lo hi. Nang bang om lo hi. Nang bang om lo hi. Nang bangin ka lungsim sukha om kei. A tawntung tawntungin ka zonzon hang, mu kei nang bang om lo hi. A dingna kilawm hi Topa. Jesu, a tua dingna kilawm hi. A dingna kilawm hi Topa. I lungsim khempeuh amah piang khat vei phat khawm ni. Khempeuh ngah ding. Phat dingna kilawm hi Topa. A dingna kilawm hi Topa. Jesu, pahtawi dingna kilawm hi. Halleluiah. A dingna kilawm hi Topa. Minthanna khempeuh ngah ding. Vangliatna khempeuh. Vangliatna khempeuh. Ungzawhna khempeuh. A tawntung phat dingin na kilawm hi. Vangliatna khempeuh, ungzawhna khempeuh, a tawntung phat dingin na kilawm hi. Phat dingna kilawm hi Topa. Jesu, pahtawi dingna kilawm hi. Phat ding pahtawi ding kilawm pen i Topa hi. Vangliatna khempeuh nangmah ka hong pia uh hi. Minthanna khempeuh ngah ding. Phat dingna kilawm hi. Phat dingna kilawm hi Topa. Jesu, pahtawi dingna kilawm hi. Phat Topa khatvei i lungsim khempeuh tawh i aw neih zahin i lungsim sungah a suak bangin Topa tungah lungdamnate ko in amah khatvei liansak khawm ni. I lungdamnate khatvei ko in Topa hoihnate khatvei pulak khawm ni. Hong tonpih, hong kalsuanpih hi Topa hi. Tawntung sihna panin hong tankhia Topa hi. Hih ciang dong hong tonpih hong makaih Topa hi. Kum khat sung tawntung hong makaih a, haksatna om lo hi lo, haksatnate pan hong tonpih den kei Topa hi. Vangliatna khempeuh Topa nangmah hong pia kik un. Gualzawhna nangmah na hong pia tawntung hi Topa. A lian pen Pasian Topa, minthanna khempeuh nangmah ka hong pia uh hi. Topa nang na hoih hi. Kote tungah nang na hoih hi. Nong itna in hong nei lo hi Topa. Na min hong pahtawi ung. Vangliatna khempeuh nangmah ka hong pia uh hi. Vangliatna khempeuh, ukzawhna khempeuh, a tawntung phat dingin na kilawm. I khutte lamto in Topa khatvei liansak ni. Liatna khempeuh ngah ding a kilawm pen Jesu nangmah hong pahtawi ung. A tawntung phat dingin na kilawm hi. Vangliatna khempeuh, ukzawhna khempeuh, a tawntung phat dingin na kilawm hi. Topa nangmah hong liansak ung, nangmah ka hong phat uh hi. Pahtawina minthanna khempeuh nangmah hong pia kik ung Topa. Hih ciang dong hong tonpih, hong kalsuanpih Topa na min vanglianin pahtawi nuam tawntung ta heng. Phatna minthanna khempeuh nangmah ka hong pia kik uh hi Topa. Nangmah lungsim khempeuh tawh, ka hih theihna khempeuh tawh hong phat na tate, ka nuntakna ciat bang nangmah hoihna a thak a thakin hong musak lai ding na hih manin ka lung uh dam hi Topa. Nong tonpihna sate hong lungdam ung. Minthanna pahtawina khempeuh nangmah hong pia kik in Jesu Khazih min tawh thungen kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. Khut beng ziahziah na tua kik ni. Halleluiah. Lungdam hang e, Topa in thupha hong pia in ah. 2021 November kha tun kal nihna Topa in hong ompih a, in kal nihna zang thei i hih manin ah nakpi takin lungdam hi cih pulak nuam hang e. In tuni biakpiakna a lui dingah hong pai a tate khempeuh a neu pen pan lian pen Topa in a thakin a thupha hong pia ta hen. In Topa in hong ompih in kum khat sung tun i kalsuannate kha sawm le a lang hi mawk ta hi ve tuni. In kha sawm le khat zong kal nih bekbek nei lai in ah, tua ci khit ciangin ah lungdam bawl kha hong tung ding hi ta hi. In ah i lungsimte zong kinosuaksak in Topa Jesu suahna hunte zong nai ta ahih manin ah a kuamah peuh, aw Topa, tu kum in ah thakin ah lungdam takin ah kong muak theih nading un ah ci-in ah, i lungsimte puahpha in ah Topa maipha i zon dingin ah a kihanthawn phapha hi hang e. In Topa in hong hehpih in ah a beisa kum in ah lungdam bawl khawng zong kibawl thei lo. In ahi zongin ah tu kum Topa in ah thupha hong pia in ah nung Nipi khuavak ni hiah inntek pawlpi ah na khatte tawh kimu, Zoom ah kimu thei in ah kiho in ah pawlpi i kalsuan zia ding khawng, tua December kha sungah i sep i bawl dingte khawng pawlkhat biakinn zat ding pawlkhat ka ngen leh a zing ciang a thai ciangin ah hong theisak in ah, in i deih bang lianin bel hong pia zo kei uh in ah, in ni 4 ni, tua ciangin ah 25 ni, tua khit ciang 18 ni, tua teng pen Sani ni vive hi in ah, tua teng hun ngah leh ci-a ka nget leh tua sung pan ah ni 4 ni bek hong pia in ah, a dangte pen amau zong lem lo hi cih hong gen ahih ciangin ah tua a lem theithei dingin ah, mai ciangin ah upate khangno lam ahi zong, numei lam ahi zong in ah, meeting i nei ding a, tua tengah kikumto dingin ah gel phot hang. In ah tua ni 4 ni, December ni 4 ni pen Sani ni tawh kituak in ah, tua ni pen hun Pasian in ah hong lemsak suak ve maw hiah. Hih biakinn mun lian bel hi lo, ei a nitak lam zang ding ciang inah hua a nuai-ah multipurpose room ci inah, tua lai munah zat theih ding phalna ngah ahih man inah, in kum sima i neih zel hih Seattle a om Kawlgam mite, mi teng ci inah pawlpi khempeuh kaikhawm a, Topa suahna dawnna muakna nei ding hi cih pen a kipulak khawl hi hang ei. Hin tua ahih man inah tua pawlpi khempeuh zong kizasak inah, amau zong tu laitak kikup laitak hi in cin, in i neih zawh nai loh sauveipi ahih man inah tuate amau zong lawptaka kihel theih nading inah kuamah peuh inah thungetna zong phawk ding hi hang cih pen pulak nuam hang ei. A hang pen bang hiam cih tak ciang inah, hih natna satna tawh a kibuai mahmah hi inah zong kilamen ngam lopi a Topa inah, aw, tua lampi hong honsak ahih mana, aw, Topa deihna khat om hi in ci cih tawh a kikalsuan hi cih zong kiphawksak inah, thungetna kuamah peuh inah panpih ding hi hang cih zong pulak nuam hang ei. Tua ciang inah maikal sung home cell, Tukwila vengte pen Pa Khualte, Nu Lun Bawite inah hi ding. Tua ciang inah SeaTac veng pen Pa Mang Note inn hi ding. Tua ciang inah thungetna, Sani thungetna pen Nu Niangte, Pa Thangte inah hi ding hi cih pen maikal a ding inah a kizasak khawl hi hang cih hong pulak nuam ing ei. Tua man inah i vengveng ah hanciam a i kihel ding thupi ding hi cih zong pulak nuam hang ei. Tua ciang inah hanciam ding cih ciang inah a hun pen nai 7 vive mah a kiciangtan a ciang nitak hun khempeuh, tua khempeuh zong a lap zawh nading hanciam ding. In tua zong a kipulak phapha hi hang ei. In Topan thupha hong pia inah, tunah 2021 pen sauveipi nei nawn lo. In kal inah gel leng kal guk bek bek nei lai hi ve. December kal li bek nei. Tua ciang inah tu kha pen tun maikal le kal 20 le a bei ding ta inah kal guk bek bek nei lai inah tua kal guk sung Topan hong kep a, Topan a kuamah peuh pelem lo inah cidam tak inah Topa min phatna sungah kihel theih nading inah thungetna phawk ni cih zong kipulak nuam hang ei. In Ko Thomas khanah matte ya bebang mita su ne. Ko Thomas te innkuan, a innkuanpih nu bel hong pai thei kei inah. ဟိုနဲ့ဆို ဒုတိယအကြိမ် ဖြစ်လိမ့်မယ်နော် ကျွန်တော်တို့ဆီမှာပါ။ ဟုတ်ကဲ့။ Nung ka khualzin Arizona ka pai cil lai, amah zong amah hong pai thei inah, tua lungdam hang maw. In tuni kei um tawh kituak ahih ciang inah, ci sese leng, in nunga no na maithang mawk na hiu hiam thei keng inah. In ကျေးဇူးတင်တယ် ကိုယ်တော်။ နောက်အချိန်ရရင်လည်း ကျွန်တော်တို့နဲ့အတူ ပါဝင်ပြီးတော့မှ ဒီမှာ ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ဖို့ ဖိတ်ခေါ်လိုတယ်။ ချင်းလိုပြောတာ လေ့လာရင်းနဲ့ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်က တို့ထိမှာပါ အဲ့ဒါလည်း ကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်။ Aman tuni zong Topa min phatna la sa lai ding hi maw. Tua manin ah pawlpi khangnote zong tha kipia nuam hi hang ei, khangnote ka cih ciangin ah kum 50 nuai siah teng maw. In kum 50 na cin nai kei leh khangno sia in ah lut lai hi in ah, Topa min phat nading pen in i hun neih lai, i khangno lai mah a hanciam ding. A lawpte zong Topa min phat ding, a lawp lote zong phat veve ding. Lawp le lawp lo thu tawh kisai lo a Topa min phatna hanciam ding cih pen hong gen nuam ing ei, hong gen nuam phapha ing ei. In tua pen Topa mitsuanna tawh kalsuanna tuni thu, hun zatna sungah zong gen ding pawlkhat ka sawm pawlkhat om ahih manin ah tua hun zat ciangin ah gen ni in ah. Tua lo pen maikal sung cidam a Topan lem a sak leh ko innkuan khualzin leuleu ding hi ung ei. In visit Myanmar zi a hi lo in ah, Sia Paute zi a dan hi, tua ken zian tu kum pen khualzin pahpah nung in ah. In maikal pen 19 ni pen Khaipi Topan thupha hong piak leh a boot camp tua Navy pen maw. In a zo di ta in ah tua ding a va pai ding ka hi uh a. In maikal ni nga ni, ni thum ni nitak a pai ding in ah, Sani nitak zan a hong tung kik leuleu ding dan hi ung in ah. Tua manin ah home cell te ah zong hong kihel zo lo ding. Tuate Sani thungetnate ahi zongin, nitak khangnote ahi zongin ah, upate in ah hong makaih ding hi cih zong, tua zong a kizasak kholkhol hi hang ei. Tuate thungetna hong phawk un la, kalsuan nading, sep ding, bawl dingte Topan hong ompih ngiat nading tua thungetna hong phawk un cih zong pulak nuam lai hang ei. In tua lo pawlpi sung Topan ah thupha hong pia in ah, keimah a dam lo pen hi kha dingin um ing, tulaitak khuh thualthual nung in mah tawh. In Arizona ka pai pek a kipan a, a buh khuh a ngah hi in ah, tua zong in Topan ah nasepna nawngkaisak lo. Thugennate ah zong a kilak a bel themthem om sam in maw. A yang a tuate pen bel dawimangpa nasepna hi lel in, tuate in hong khaktan zo lo cih pen Topa thupha hi cih zong pulak nuam hang inah, mimal kim Topan thupha hong pia ta hen. Tuni hong kikhawm zo lote zong thungetna phawk ni cih zong pulak nuam hang e. In Sunday school te ding thungetna nei ni inah, tua khit ciang Sunday school te pai ding inah, khahkhia hi ni maw, thungetna nei ni. Topa Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Na sisan tawh na phuhsa Zomi Agape Christian pawlpi thupha nong pia a, tuni ciang tan nong kalsuanpih ka nuam uh hi. 2021 Topa, kha 11 kha kal nihna ciang nong kalsuanpih a ka nuam uh hi. Kote hatna, kote pilna, kote siam man hi loin Pasian nangmah hehpihna ahih lamte phawkin lungdam kong ko phapha uh hi. Pasian nangmah na hong hehpih a, pawlpi sung thupha nong pia a, aw Topa, mailamah na pawlpi kote tawh khut kilenin ma panga kalsuan khop theih nadingin Pasian suan le khakte nong piak, ta le naute nong piak, tu le tate nong piaknate ka lung uh dam hi. Pasian, hih na tate in na pawlpi hong makaih dingin Topa nangmah in hong zang inla thupha hong piaksak ta in. A neu a kipan mah in Topa, amaute in ah nangmah thu sungah sungthuk kha in, nangmah sungah kilam ngiat a, Topa nangmah upna muanna lamah picinna neih theih nadingin Sunday school ah Topa a hilh sia siamate hilhna, makaihnate Pasian nangmah na thupha hong piaksak inla, nangmah deihna tawh kituakin na thu na la tawh kimakaih bek tham loin, a za ngai na tate zong nangmah thu sungah vei le tak hoih loin tangtakin ah, aw Topa, kalsuan a, na min a thangsak ding, na gam a zaisak ding na thupha hong piaksak ta in. Topa Jesu min suangin na khut sungah apin thu kong ngen uh hi, Topa Pasian. Amen. Sunday school naupangte pai thei ding hi cin. In tua sungin ah, tu-in ah teci pang nuam ahi zongin ah, Topa min phatna a nei nuam ahi zongin ah, om leh a sam hi pah ni. In mipi khempeuh a kihel thei hi cih pulak kawmin ah a kisam hi pah ni in ah, khutbetna tawh muak ni. Lungdam hang ei le, kipatna pan hi tan ciang gualzawhpih Topa tungah lungdamna thu pulak hang. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Topa hoih hi. Mate a tawntung in ah Topa hoih hi. Hoih, hoih, hoih cih tawh Pasian min phat dih ni, guai khat vei. I vekin a dingto dih ni. A tawpna kong lawh penpen mate, Topa hoih ci a le hoih, hoih, hoih mate. A tawpna ka cih penpen tawh, mipi in ah ci ziahziah ding hi hang mate. A masa in ah Pasian min phatna otna tawh nei phot ni le maw. Kiging teng mate. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Topa hoih, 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 hoih. I pawlpi hoih, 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 hoih. Siapa hoih, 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 hoih. ZBCA pawlpi hoih, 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 hoih. ZCC pawlpi hoih, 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 hoih. Amen. Khai le lungdam ei, mipi tu kik ni. Lungdam ei, ken ka nasepna nunglam in ah, supervisor ten bang ci ding hiam, ka lawmte a sang kei a peuh hong tam piak zaw leh kilawmsa pong mawk e, ka nasepna uh pen. Ka lungkim pha lo giaugiau in ah, kei la pau la thei lo ka hih ciangah a cia om om. Tua leh nunga Nu Mang, Mamangte in ah thunget ni in ah nunglam ci leng la sawt dek ta. Gen kai vua hi a, Didimte tawh kikum khawm in ah. Tua dante guai, kigawtna hiam bang hiam, bang cia pha hiam, tunglam khawngah genna pha hiam ci in ah, tua leh ah Didimte pawl in ah bang ci hiam ci leh, i genna zong ei a ding a phattuamna om kei, suk tektek zaw thei in ah, tua sang in ah Pasian min tawh thupha piapia leng hoih zaw thei hi hong ci. Tua teng tawh hi mah ei ci in ah. Tua leh kei zong supervisor pa pen thu ngetngetsak kai ve. Ka muh ciangah thupha pia zel in, ka piak hang ka muh ciang ka hehsuak thei zel e maw. Ka muh loh ciang bel thupha pia thei zel ka in ah thunget ko ciang. Ahi zongin ah tua bang pipi tawh hi to in ah. Tun Topan thupha hong pia in ah, manager nung pai ve nung in ah, tu kal sung maw le khat a. Nung kal sung la tel nawn keng in ah. Nasepna hong laih kik in ah, lai khat tek tawh hong pia in ah. Kei guak i sep pen tun mi thum, nungkal sung pan le mi nih, hiah i pawlpi pan hiah Pa Mung hong lut in ah, khat guak in ka sep uh pen tun mi nih in sem. Cih bang dan hi in ah, nop ci tak a nuam lel maw. Hi in ah hiah Pa Mung mate i pawlpi hiah Pa Mung no tawh ka nih uh a sem khawm in ah, a tua ma pen kei guak in ah nai 4 sung ka sep pen nuam taka kizo. Tun ka nih un a sem, nai 4 sung mah sem, nuam takin a zo. Ci dan tua pen Pasian hehpihna khat hi in ah, a mi kibehlap in nasepna bel kilamdang tuan lo. Tua man ah, hiah Didim in ah thupha piapia leng hoih zaw hi a cih pen, tua man tua khap thusim pilna khat ngah ka hih manin ah Topa tungah le Nu Dim tungah zong nakpi takin ka lungdam cih pulak hi ing. Tua khit teh, ko innkuan zong hun khat lai na mate kisia cip ci ni in ah, hi bialbual ahi zongin ah Topa in hong lam kik in ah, tu in ah ahi ding zah mah Topa in hong hisak kik ahih manin ah, hihte zong mate mihing hanciam thu tawh hi thei lo ahi zongin ah, Topa mah in ah thungetnate hong ompih in ah, ko innkuan ahi ding teng mah hong ki-innkuansak kik ahi mate, i Pasian hoih hi ci in ah, a kisia cip innkuan pen Topa in hong nosuaksak kik ahih manin, i Pasian tungah lungdamna lian mahmah hi ci in ah Topa tungah lungdamna thu pulak hi ing. Khai le tu in ah neihsa kaikhopna lamah i paisak ding a, Topa kammal sim khit tak ciangin ah neihsa hong kaikhopsak dingin Pa Suan le Pa Khai Tawngte mah Jesu min tawh a cial kik le kizasak hi hang. Neihsa kaikhop hun sungin ah Ku Thomas in ah Pasian min phatna la hong sa ding hi ci in ah kizasak hi hang. Siapa in ah neihsa apna hong neihsak ding hi. Bang hang hiam cih leh na sum omna uh ah na lungsim uh om tawntung ding hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. I sumpite i khut sungah hum in ah Topa kiang apna nei ni maw. Topa Pasian, tuni na thawhkik nipi siangtho nite khanlawh nuam tawh nuntaknate nong phong lo bek tham loin, tu-in ah zong na biakinn siangtho sungah nangmah biakpiak theih nadingin nong kaikhop manin ah lungdam ung. Tuni hong pai na tate mimal kim, Jesu nangmah kiang pana hong pai nopna thupha ngah kim ta hen. Biakpiak nadingin pumpi bek hi loin, Pasian nong piaksa tha le ngal, pilna siamna tungtawnin ka lawh uh sung pan thumanna tawh kong khenkhiat uh sehsuahte ahi zongin, citpiakna ahi zongin, aw Topa Pasian, biakinn a ding, mission a ding kong khenkhiat uh sum le pai khempeuh na mainawai ah kong lui uh hi. Pasian, nangmah minthan nadingin thupha hong piaksak ta in, hong zeksak ta in ci-in na khut sungah Topa Jesu min suangin kong ap uh hi, Topa Pasian. Amen. Ko Thomas, ko no chimo bu phei kho ba de. Khut beng na to muang ni le. Hello. ကျွန်တော်ဒါ မိုက်မပိုင်လည်း အရမ်းကျယ်လို့လေ။ ကျွန်တော်က သီချင်းမဆိုခင် ဝန်ခံချီးမွမ်းခြင်း မဆိုခင်မှာ ကျွန်တော် နည်းနည်း သက်သေခံမယ်။ အချိန်ရတယ်နော်။ မရလည်း ကျွန်တော်ယူမယ်။ ဘာလဲဆိုတော့ ကျွန်တော်က 2009 ခုနှစ်မှာ ကျွန်တော် ခရစ်တော် မြည်းစမ်းပြီး လက်ခံလာပြီးတဲ့အချိန်မှာ 2010 မှာ ကျွန်တော် မလေးရှားမှာပဲ ကျွန်တော် နှစ်ခြင်းမင်္ဂလာ ခံယူပြီးတော့ ကျွန်တော် ယုံကြည်ပြောင်းလဲလာတာ ဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်ရဲ့ background က ဗုဒ္ဓဘာသာ ဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်ရဲ့ အမျိုးသမီးဆိုရင် ဗုဒ္ဓဘာသာ၊ တရုတ် သင်္ချိုင်းကုန်း ကန်တော့တယ်၊ ပြီးရင် ကက်သလစ်လည်း ဟုတ်တယ်။ ကျွန်တော် အမျိုးသမီး background။ ကျွန်တော်တို့နှစ်ယောက် မလေးရှားမှာ home cell မှာ တွေ့ပြီးတော့ ကျွန်တော်တို့ ကြိုက်ကြတယ်။ ကျွန်တော်တို့ ယူပြီးတော့ အခု သားသမီးနှစ်ယောက် ကျွန်တော်တို့ ထွန်းကားတယ်။ သားတစ်ယောက် သမီးတစ်ယောက် ဖြစ်တယ်။ ဒီထဲမှာ ကျွန်တော်နဲ့သိတဲ့ သူငယ်ချင်းတွေ၊ မလေးရှားမှာ နေခဲ့တဲ့ သူငယ်ချင်းတွေလည်း ရှိပါတယ်လို့။ ဘုရားရဲ့အကြောင်းကို သက်သေခံဖို့ 2 မိနစ်လောက်ပဲ ကျွန်တော် အချိန်ယူမယ်။ သီချင်းလည်း 2 မိနစ်လောက် ဆိုမယ်။ ကျွန်တော်က မြန်မာပြည်မှာ နေတုန်းက ကျွန်တော့်မိဘတွေက ဝန်ထမ်းတွေဖြစ်တော့ ဟိုး ဒဂုံမြောက်ပိုင်းမှာ ကျွန်တော် နေတယ်။ ဆူးလေဘုရားနား ဧမ္မာနွေလဘုရားကျောင်းမှာ ကျွန်တော် ဘုရားကျောင်းသွားပြီးတော့ ခိုးတက်တယ်။ ခိုးတက်တယ်ဆိုလို့ ကျွန်တော်က ယေရှုကို အရမ်းလက်ခံချင်လို့ သိချင်လို့ သွားခိုးတက်တာ မဟုတ်ဘူး။ ဖြူဖြူကျော်သိန်း သီချင်းဆိုတာ သွားနားထောင်တာ။ ဖြူဖြူကျော်သိန်းက အဲ့တုန်းက ဆေးကျောင်းတက်တယ်၊ တတိယနှစ်။ ကျွန်တော်ကလည်း ကျွန်တော့်ရဲ့ ရည်းစားကောင်မလေးတစ်ယောက်ရှိတယ်၊ လားဟူရှမ်းမလေး။ သူက အကိုကြီးတဲ့ လိုက်ခဲ့တဲ့၊ ဘုရားကျောင်းသွားတက်မယ်။ အာ ကျွန်တော်ပြော ငါမတက်ချင်ဘူးလို့၊ နင်တို့ဘုရားကျောင်း။ ဘာဖြစ်လို့။ နင်တို့ဘုရားကျောင်းက သရဲခြောက်တဲ့အိမ်နဲ့တူတယ်လို့။ ဘာဖြစ်လို့ဆို ကျွန်တော်ငယ်ငယ်တော့ Dracula ကားတွေကြည့်ရင်လေ၊ ဟိုဘုရားကျောင်းအကြီးကြီး၊ ဟိုမှန်တွေနဲ့ ဘုရားကျောင်းမှာလုပ်တော့ ကျွန်တော်က အဲ့ဒါကြောက်တယ်လေ၊ မသွားချင်ဘူးလို့။ လိုက်ခဲ့ပါတဲ့၊ သူကခေါ်သွားတယ်။ တကယ်တော့ ကောင်မလေးကို ကျွန်တော်က ကြောက်ပြီးတော့ အဲ့မှာသွားတာ။ ဘုရားကျောင်းသိချင်လို့လည်း မဟုတ်ပါဘူး။ အဲ့မှာ ကျွန်တော် ဘာသင်ခဲ့ရလဲဆို သူက ကျွန်တော့်ကို 20 တန် နှစ်ရွက်ပေးတယ်။ ဒီဘက်မှာတစ်ခု၊ ဒီဘက်မှာတစ်ခု ကျွန်တော်ဆုပ်ပြီးတော့ သူက ဘယ်ဘက်လက်ကလုပ်တာ ညာဘက်လက်က မသိစေနဲ့၊ အဲ့မှာထည့်လိုက်၊ ဘယ်သူမှမမြင်အောင်။ အဲ့ဒါပဲ ကျွန်တော်သိတယ်။ ကျွန်တော့်ကို ကယ်တင်ခြင်းအကြောင်း ဝေငှမယ့်လူလည်း မရှိဘူး။ ယေရှုအကြောင်းလည်း မပြောပြဘူး။ အဲ့တုန်းက ဆရာပေါကျွန်က ဘာဟောလဲဆိုရင် hopeless ပေါ့နော်၊ မျှော်လင့်ချက်မဲ့နေတဲ့ လူတစ်ယောက်အကြောင်း ဟောရင်းနဲ့ နောက်ပိုင်းကျတော့ ဝိညာဉ်တော်ကပဲ ကျွန်တော့်ကို ဆွဲခေါ်တာလား၊ ကျွန်တော်ပဲ ဖြူဖြူကျော်သိန်း သီချင်းဆိုချင်လို့ သွားနားထောင်တာလား မသိဘူး။ ကျွန်တော် အပတ်တိုင်း သီချင်းသွားနားထောင်ရင်းနဲ့ ဘုရားကျောင်း ခိုးတက်တာလေ။ တစ်ရက်ကျတော့ ကျွန်တော်က ဘုရားကျောင်းသွားဖို့အတွက် တနင်္ဂနွေဆို အိမ်ကမိသားစုက အိမ်မှာ TV ကြည့်ထိုင်တော့ ဘယ်သူမှ အပြင်သွားရင် အရမ်းသိသာတယ်၊ အားလုံး TV ကြည့်တဲ့အချိန်ဆို။ ကျွန်တော်က စနေနေ့ညဆိုလို့ရှိရင် ကျွန်တော်ကလေ ငါမနက်ဖြန် ဘုရားကျောင်းကို သွားခိုးတက်ဖို့ ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲ၊ ကျွန်တော် အမြဲတမ်းကြံတော့လေ။ ဒီတစ်ပတ်လာရင် သူငယ်ချင်းမွေးနေ့၊ နောက်တစ်ပတ်ကျရင် ရေသွားကူးမယ်၊ နောက်တစ်ပတ်ကျရင် ဘောလုံးကန်မယ်၊ အဲ့လို အကြောင်းပြချက်ပေးတာ ကုန်ပြီလေ။ နောက်တစ်ပတ်ကျတော့ ငါဘယ်လိုသွားမလဲလို့ ကျွန်တော်စဉ်းစားတော့ စဉ်းစားလို့မရတော့ ကျွန်တော် အိမ်အပေါ်ထပ်ကနေပြီးတော့ အဝတ်စားထုပ်ကို ပစ်ချပြီးတော့ ဟိုလမ်းထိပ်က သူငယ်ချင်းအိမ်မှာ သွားထားမယ်။ နောက်နေ့ တနင်္ဂနွေမနက်ကျရင် ကျွန်တော်က အိမ်ကနေ အိမ်နေအဝတ်စားနဲ့ထွက်ပြီး အဲ့အိမ်မှာ အဝတ်စားလဲပြီးတော့ အိမ်မှာ နေလဘုရားကျောင်းမှာ ဘုရားကျောင်းသွားခိုးတက်မယ်။ အဲ့လိုပြော။ အဲ့ဒါနဲ့ ချပြီးတော့ ကျွန်တော် အိမ်ကနေထွက်တာလေ၊ ညဘက်ဆိုတော့လေ၊ သူခိုးဆိုပြီးလိုက်တာ၊ ကျွန်တော် ပြေးရသေးတယ်။ ပြေးတော့ ကျွန်တော်လည်း ကြောက်တာပေါ့နော်။ ကိုယ့်အိမ်ကပစ္စည်းကို ကိုယ်ကခိုးတာမဟုတ်၊ ကိုယ့်အဝတ်ထုပ်ကို ပစ်ချပြီးတော့ ပြေးတာ။ အဲ့ဒါနဲ့ အဲ့အိမ်မှာထားပြီး ပြန်လာတော့ ကျွန်တော်က ဖိနပ်မပါဘူးလေ၊ ပြေးတော့ အဲ့မှာ လမ်းမှာ သူခိုးလိုက်ဖမ်းတဲ့လူက ပြောတယ်၊ ခင်ဗျား ဒီဘက်မှာ လူတစ်ယောက်ပြေးသွားတွေ့လား။ ဟမ် မတွေ့ဘူးလို့။ သူခိုးဗျာတဲ့၊ ကျွန်တော်တို့လိုက်နေတာ။ အမှန် သူခိုးက ကျွန်တော်ပဲ။ သူတို့ သူခိုးထင်ပြီးလိုက်တာလေ။ အိမ်ကအော်တော့ သူခိုး သူခိုးဆိုအော်လို့ ကျွန်တော်လည်း ပြေးတာ။ အဲ့ဒါနဲ့ ဘုရားကျောင်းတက်ဖြစ်တယ်ပေါ့။ ခိုးလို့တာပေါ်တယ်လေ။ ဘုရားကျောင်း ဧမာနွေလဘုရားကျောင်းအဝင်မှာ အဲ့ဒီ ကျွန်တော်တို့ရပ်ကွက်ထဲက ကွမ်းယာရောင်းတဲ့ အကိုကြီးကလည်း ကရင်မလေးတစ်ယောက်ကို ကြိုက်နေတာ။ သူက ဘုရားကျောင်းလာခိုးတက်တာ၊ ကျွန်တော် တည့်တည့်တိုးတာ။ သူတို့ ဟာ အကို ဘာလာလုပ်တာ၊ မင်းရော ဘာလာလုပ်တာလဲ။ ဟာ ကျွန်တော် ဘုရားကျောင်းလာခိုးတာ။ အေး ငါလည်း ဘုရားကျောင်းလာ။ မင်း ဘယ်သူမှ ပြန်မပြောနဲ့။ မပြော။ ငါလည်း ဘယ်သူမှ ပြန်မပြော။ အဲ့လိုနေတာ။ တကယ်တော့ သူက ခရစ်ယာန်ဖြစ်သွားတယ်၊ ကျွန်တော် မဖြစ်ဘူး။ အဲ့လိုနဲ့ ကျွန်တော် မမျှော်လင့်ဘဲနဲ့ မလေးရှားရောက်တယ်။ မလေးရှားမှာ ကျွန်တော် ဟိုညီမတွေနဲ့ ပပတို့နဲ့ ကလန်းမှာနေရင်းနဲ့တွေ့တယ်။ အဲ့ဒါ ကျွန်တော် ရုတ်တရက် အဲ့ဒီကပျောက်သွားပြီ။ ကျွန်တော် မလေးရှား KL ရောက်တယ်။ မလေးရှား MCF မှာ ကျွန်တော်သွားရင်းနဲ့ ကျွန်တော် သူများ ဧဝံဂေလိဝေငှတယ်။ ကျွန်တော် ရိုင်းရိုင်းစိုင်းစိုင်း ပြန်ပြောတယ်။ မင်းတို့ဘုရား အသေဆိုးနဲ့သေတာ ငါနဲ့ဘာဆိုင်လဲ၊ အဲ့လိုပြောရင်းနဲ့ နေလာရင်းနဲ့ သူတို့က ကျွန်တော့်ကို ခေါ်ခေါ်သွားတယ်။ ဖလမ်း ချင်းတွေပဲ ကျွန်တော့်ကိုခေါ်သွားတယ်။ ကျွန်တော် အဲ့ youth မှာရောက်တယ်။ သူတို့ ကျွန်တော့်ကိုဝေငှတယ်။ ကျွန်တော် လုံးဝလက်မခံဘူး။ သက်သေခံတယ်၊ လုံးဝလက်မခံဘူး။ သူတို့က ကျွန်တော့်ကို ကျမ်းစာအုပ်တစ်အုပ်ပေးတယ်။ ဖတ်ကြည့်ပါဆိုပြီးတော့ ကျွန်တော် ကျမ်းစာကိုဖတ်ကြည့်တော့ ကျမ်းစာရဲ့ ပထမဦးဆုံးစာမျက်နှာ Genesis chapter 1 မှာဖတ်တော့ ကျွန်တော် မဖတ်ချင်တော့ဘူး။ အစအဦး၌ ဘုရားသခင်သည် ကောင်းကင်နှင့်မြေကြီးကို ဖန်ဆင်းတာ။ သွားစမ်းပါ။ သူ့ဘာသူ သဘာဝဖြစ်တာ ဖန်ဆင်းတယ်ဆို မယုံဘူးနော်။ ငြင်းတာပေါ့နော်။ ငြင်းတာ ငြင်းတာ။ အဲ့လိုငြင်းနေနဲ့ ကျွန်တော် youth မှာသွားတက်လိုက်၊ ဘုရားကျောင်းလည်းသွားတက်၊ အမှန်မို့ သီချင်းဆိုတာ နားထောင်ချင်လို့သွားတာလေ။ တစ်ရက်ကျတော့ ဒီလိုပဲ praise and worship ဆိုနေရင်းနဲ့လေ၊ ကျွန်တော် ဝမ်းလည်းမနည်းဘူး၊ ဝမ်းလည်းမတောက်ဘူး၊ ကျွန်တော် မျက်ရည်ကျတယ်။ ကျွန်တော် ဘာဖြစ်တာလဲပေါ့၊ ငါ မျက်ရည်ကျတယ်။ ဝိညာဉ်တော်က ကျွန်တော့်ကို တိုးထိလာတဲ့အခါမှာလေ၊ ကျွန်တော့်အတွင်းထဲမှာ ဖော်ပြခြင်းခံရတာပါတော့ ကျွန်တော့်အဖေနဲ့အမေကို ကျွန်တော် ချည်နှောင်ထားတာ။ ခွင့်မလွှတ်ဘူး။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ကျွန်တော်က သင်္ဘောသားတက်ချင်တာလေ၊ သင်္ဘောလိုက်ချင်တာ၊ သင်္ဘောမတက်ရပဲ ကျွန်တော် မလေးရှားရောက်လာတော့ ကျွန်တော် မကျေနပ်ဘူး။ အဲ့ဒါတွေ ကျွန်တော် ပြန်ပေါ်တယ်။ သူများချည်နှောင်တာ ကျွန်တော် ပြန်ပေါ်။ နောက်ဆုံး ဘယ်လောက်ထိ ဖော်ပြလဲဆိုရင်လေ၊ ကျွန်တော့်ကို ကျွန်တော် ခွင့်မလွှတ်ဘူး။ ကျွန်တော်က မယုံကြည်သူဘဝမှာ အရမ်းဆိုးမိုက်ခဲ့တယ်။ အမျိုးစုံပေါ့၊ မပြောပြဘူး။ ကိုယ့်ဘာကိုယ် မှန်ထဲမှာပြန်ကြည့်ရင်တော့ ကိုယ်မကြည့်ချင်ဘူး၊ ကိုယ့်မျက်နှာကို ရွံတယ်။ အဲ့လိုအသက်တာနဲ့ ကျွန်တော်နေခဲ့တဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော့်ကို ကျွန်တော်လည်း ခွင့်မလွှတ်ဘူး။ ပြောရရင် ကျွန်တော် မလွတ်မြောက်ဘူး။ တစ်ခုခုက ကျွန်တော် ချည်နှောင်ခြင်းခံရတဲ့အချိန်မှာ ဘုရားသခင်က ကျွန်တော့်ကို worship ဆိုတဲ့အချိန်မှာ praise and worship ဆိုတဲ့စကားပြော၊ ငါ့သားတဲ့၊ ကောင်းကင်နဲ့မြေကြီးအောက်မှာ မင်းကို ဘယ်သူမှ ခွင့်မလွှတ်ရင်လည်း ငါခွင့်လွှတ်တယ်။ ကျွန်တော် ပြန်မေးတယ်၊ why? ငါဟာ အပြစ်ရှိသမျှကို ခွင့်လွှတ်ပိုင်တဲ့ အခွင့်ရှိတဲ့ ဘုရားသခင်ဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒီနေ့ကနေစပြီး ကျွန်တော့်ဘဝမှာ ဘာပထမဦးဆုံးခံစားရလဲဆိုတော့ peace ငြိမ်သက်ခြင်းကို ကျွန်တော်ခံစားရတယ်။ အလုပ်ပြုတ်မှာမကြောက်တော့ဘူး၊ operation မိမှာမကြောက်ဘူး၊ ရဲဖမ်းမှာမကြောက်ဘူး။ ကျွန်တော်သွားတယ်၊ ကိုယ့်အိမ်လိုပဲနေတယ် မလေးရှားကို။ ရဲတောင်မှ ကျွန်တော်ဝင်တိုက်ရင် တိုက်လိုက်မယ်။ အဲ့လောက်ထိ ကျွန်တော့်စိတ်ထဲမှာ စိတ်ချခြင်းရှိတယ်။ ငါဒီနေ့ တစ်ခုဖြစ်သွားရင်လည်း ကျွန်တော့်မှာ ငြိမ်သက်ခြင်းရှိလာတယ်။ ဘုရားသခင် ငါ့ကို အကောင်းဆုံးကွယ်ကာမယ်ဆိုတာ ကျွန်တော်ခံစားရတဲ့အချိန်မှာ ဒါငြိမ်သက်ခြင်းကို ခံစားရတယ်။ နောက်ပိုင်း ကျွန်တော်ကျမ်းစာတွေသင်တယ်၊ သင်ရင်းသင်ရင်းနဲ့ ကျွန်တော် youth ဘက်မှာ ကျွန်တော်ပါဝင်လာတယ်၊ သက်သေခံတာ ဦးဆောင်လာ။ နောက် အမေရိကရောက်တော့မှ ကျွန်တော့်ပြန်ပြီးတော့ ဖုန်းနံပါတ်စုံစမ်းပြီး လာသက်သေခံတဲ့ တချို့တွေရှိတယ်။ အကို ကျွန်တော့်မှတ်မိလား။ အေး မမှတ်မိဘူး၊ မင်းဘယ်သူလဲ။ ဖုန်းထဲမှာမြင်မှမမြင်ရတာ။ အကိုလေး ကျွန်တော့်ဧဝံဂေလိသက်သေခံခဲ့တာလေ။ အခု ကျွန်တော်အရက်ပြတ်သွားပြီ၊ ကျွန်တော်ပြောင်းလဲသွားပြီ၊ ကျွန်တော်ခရစ်တော်ကိုလက်ခံပြီ။ အများကြီး ကျွန်တော့်သက်သေခံကြတယ်။ ကြာမဲ့ သူတို့ကို ကျွန်တော်ရုပ်လည်းမမှတ်မိတော့ဘူး၊ လူလည်းမမှတ်မိတော့ဘူး။ ဒီနေ့လိုပဲ ကျွန်တော်ဒီလို ယုံကြည်သူတွေရှေ့မှာ ကျွန်တော်သက်သေခံတဲ့အရာက တစ်နေ့ကျတော့ ဘုရားပြန်ပြီးတော့ ကျွန်တော့်အဖြေပေးတယ်။ ဆရာပေါင်နဲ့လည်း မမျှော်လင့်ဘဲနဲ့တွေ့ရင်းနဲ့ ဒီမှာ ကျွန်တော်လာပြီးတော့တက်ဖို့ အမြဲတမ်းစိတ်ထဲမှာရှိပေမဲ့ မရောက်ဘူး။ ဘုရားကျောင်းနှစ်ခုကဝေးတယ်။ ကျွန်တော်လည်း အသင်းတော်မှာ ဦးဆောင်ရတဲ့ လူမှုရေးတွေ၊ home visit တွေ အရမ်းများတော့ ကျွန်တော်စိတ်ကထင်သလား မရောက်ဘူး။ သို့သော်လည်း ဘုရားက ကျွန်တော့်ကိုပြင်ဆင်တဲ့အချိန်မှာ အသင်းတော်တစ်ပါးရဲ့ အမိုးတစ်ခုအောက်မှာ အတူတူကိုးကွယ်ရတဲ့ အခြေအနေ ဒီနေ့ပြန်ရောက်လာတယ်။ ဘုရားကနေပြီးတော့ ဆရာပေါင်ကိုသုံးပြီး ကျွန်တော်ဒီမှာရောက်လာတဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော်ပါဝင်ခွင့်ရတယ်။ အခုဆိုရင် ကျွန်တော်ပြေးစရာမလိုတော့ဘူး။ ဒီမှာလာလိုက်၊ ဒီကပြီးတော့လည်း ကျွန်တော့်အသင်းတော်အချိန်။ ဒီနေ့ဆို ကျွန်တော် worship ဦးဆောင်မယ်။ အဲ့တခါလေး သဘာပတိဆို ကျွန်တော်အလုပ်များတယ်။ Amazon မှာလည်း အလုပ်လုပ်နေတဲ့ သူငယ်ချင်းတွေ ကျွန်တော် encourage လုပ်တယ်၊ ကျမ်းစာအကြောင်းတွေပြောပြ၊ အဲ့လိုမျိုးတွေ။ ကျွန်တော်အလုပ်အရမ်းများတဲ့အခါကျတော့လေ ဘုရားကိုကျေးဇူးတင်တယ်။ ကျွန်တော်ဒီနေ့လည်း ကျွန်တော့်အချိန်ပေးတယ်၊ စကားပြောခွင့်ပေးတယ်၊ မတ်တတ်ရပ်ခွင့်ပေးတယ်။ ဆိုခါနီးကျမှ ကျွန်တော်ခွင့်တောင်းတဲ့ ခွာတောင်တို့ Praise and Worship ကိုလည်း အရမ်းကျေးဇူးတင်တယ်။ ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ အနီးကပ်မှပြောလို့။ ဒါပေမဲ့ သူတို့က professional တွေဖြစ်တယ်။ ကျွန်တော်ကလည်း ခေသူမဟုတ်ဘူးဆိုတော့ မတိုက်ပေမဲ့လည်း ဆိုလို့ရမှာပါလို့။ တော်ပါသေးတယ်နော်။ ကျွန်တော် ခရစ်တော်အချိန်မီလေး လက်ခံလိုက်တဲ့အချိန်မှာ ဒီနေ့ကျွန်တော်ဘာဖြစ်မလဲ။ ကျွန်တော်မပူပါဘူးလို့။ ကျွန်တော့်ကို ဘုရားသခင်က အဆုံးတိုင်အောင်၊ ပလ္လင်တော်ရှေ့ရောက်တဲ့ထိတိုင်အောင်၊ နောက်ဆုံးသောကာလတိုင်အောင် ဘုရားသခင် ကျွန်တော့်ကိုပို့ဆောင်မယ်။ ကျွန်တော့်ကို ဘုရားသခင်က ပို့ဆောင်တယ်ပဲ။ ကျွန်တော့်အမျိုးသမီး၊ ကျွန်တော့်သားသမီးလည်း ပို့ဆောင်တယ်။ တော်သေးတယ်။ ဘုရားကို ငြင်းခဲ့တယ်။ ကျွန်တော် ငြင်းခဲ့တော့မလို့ မမျှော်လင့်ပဲ ကျွန်တော် ဘုရားကိုလက်ခံလိုက်တဲ့အခါမှာ ဒီနေ့ ကျွန်တော် ဘယ်တော့မှ နောင်တမရပါဘူး။ ဒီဘုရားကို ကျွန်တော်လက်ခံလိုက်လို့ ကျွန်တော့်မိသားစုက ကျွန်တော့်ကို ပစ်ပယ်လိုက်တယ်။ ဒီနေ့ ကျွန်တော့်မိဘတွေ၊ ကျွန်တော့်ညီအစ်ကိုမောင်နှမတွေ ကျွန်တော့်ကိုပြန်ခေါ်တယ်၊ ပြန်ဆက်ဆံတယ်။ အမေဆို မလေးရှားထိ လိုက်လာတယ်။ ကျွန်တော် ပွင့်ပွင့်လင်းလင်းပြောတယ်၊ ရှင်းရှင်းလင်းလင်းပြောတယ်၊ ပြတ်ပြတ်သားသား ကျွန်တော်ရပ်တည်တယ်။ ကျွန်တော် သေတဲ့အထိ ဒီဘုရားကို ကိုးကွယ်မယ်ဆို အမေက လိုက်လာတဲ့အထိ မလေးရှားကို လိုက်လာတယ်။ ကျွန်တော် အမေရိကမထွက်ခင်မှာ သူ့မြေးလေးကို လာကြည့်သွားတယ်။ ကျွန်တော်ပျော်ပါတယ်။ ကျွန်တော် ဘယ်တော့မှ နောင်တမရပါဘူး။ ဒီနေ့ အသင်းတော်ရဲ့ motto ကို ဖတ်ကြည့်တဲ့အခါမှာ ကျွန်တော် သိပ်ဝမ်းသာတယ်။ ယော 3:16၊ ဘုရားသခင်၏သားတော် ယုံကြည်သောသူပေါင်းတို့သည် ပျက်စီးခြင်းသို့မရောက်။ ဘုရားသခင်သည် တပါးတည်းသောသားတော် စွန့်တော်မူသည်တိုင်အောင် လောကီသားတို့ ချစ်တယ်ဆိုတဲ့ ကျမ်းချက်ကို ကျွန်တော်ဝမ်းသာတယ်။ ချစ်ခြင်းမေတ္တာနဲ့ တည်ထောင်ထားတဲ့ အသင်းတော်ဖြစ်တဲ့အခါမှာ ဒီအသင်းတော်က သာပြီးတော့ တိုးတက်မယ်၊ အောင်မယ်။ ကျွန်တော် အထူးသဖြင့် ကျွန်တော်ခွန်အားရတာ ဒီအသင်းတော်က လူငယ်တွေ အရမ်းတက်ကြွကြတယ်။ Action song တွေ ပြဇာတ်လို့ ကျွန်တော် အရမ်းခွန်အားရပါတယ်။ အယောက်စီတိုင်း ဘုရားကောင်းချီးပေးပါစေ။ ကျွန်တော် ဒီသီချင်းကို ဝန်ခံရင်းနဲ့ ချီးမွမ်းရင်းနဲ့ အားလုံးလည်း ခွန်အားယူပါလို့။ ရှုချမ်းရတဲ့လေ၊ သောက်သုံးရတဲ့ရေ၊ နေထိုင်ခွင့်ရတဲ့ကမ္ဘာကြီးမှာ အသက်ရှင်ခွင့်ရတာ တွေးကြည့်ရင် မှန်ကန်ကျေးဇူးတော် ဖန်ဆင်းရှင်က သိရှိနိုင်ရာ လူဖြစ်ရတဲ့ချိန်၊ တန်ဖိုးရှိတဲ့ချိန်၊ ဓမ္မလွန်ခရီးလမ်းအတွက် မျှော်လင့်ချက် ပြည့်စုံသွားဖို့ရာ အသွေးသန့်နဲ့ ကိုယ်တော်ပေးဆက်တာ ထိုကဲ့သို့သော ချစ်မေတ္တာကို တော်ပါသေးတယ် ငြင်းမိတော့မလို့၊ တော်သေးတယ် ကြောခိုင်းတော့မလို့၊ ကျေးဇူးတော်က ကြီးလွန်းလို့သာ တော်သေးတာ။ စွဲရတဲ့လေ၊ သောက်သုံးရတဲ့ရေ၊ နေထိုင်ခွင့်ရတဲ့ ကမ္ဘာကြီးမှာ နေသက်ရှင်ခွင့်ရတာ တွေးကြည့်ရင် အမှန်တကယ် ကျေးဇူးတော်၊ ထိုကဲ့သို့သော မြေမြေတောင် လူဖြစ်ရတဲ့ချိန်၊ တန်ဖိုးရှိတဲ့ချိန်၊ ဓမ္မလုံးခီလမ်းအတွက် မျှော်လင့်ချက် ပြည့်စုံသွားဖို့ရာ အသွေးသန့်နဲ့ ကိုယ်တော်ပေးဆက်တာ၊ ထိုကဲ့သို့သော ချစ်မေတ္တာကို တော်ပါသေးတယ် ငြင်းမိတော့မလို့၊ တော်သေးတယ် ကြောခိုင်းတော့မလို့၊ ကျေးဇူးတော်အားကြီးလွန်းလို့သာ တော်ပါသေးတယ် ငြင်းမိတော့မလို့၊ တော်သေးတယ် ကြောခိုင်းတော့မလို့၊ ကျေးဇူးတော်က ချီးမွမ်းလို့သာ တော်သေးတာ။ ကျွန်ုပ်ရဲ့ ဦးနှောက်နဲ့ဆို အတ္တအမှားတွေ၊ ကျွန်ုပ်ရဲ့ စိတ်ဓာတ်နဲ့ဆို အတွေးခေါ်အမှားတွေ မှားတွေနဲ့ပဲ တော်ပါသေးတယ်၊ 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 တော်ပါသေးတယ် ငြင်းမိတော့မလို့၊ တော်သေးတယ် ကြောခိုင်းတော့မလို့၊ ကျေးဇူးတော်က ကြီးလွန်းလို့သာ တော်ပါသေးတယ် ငြင်းမိတော့မလို့၊ တော်သေးတယ် ကြောခိုင်းတော့မလို့၊ ကျေးဇူးတော်အား ချီးမွမ်းလို့သာ တော်သေးတာ။ လူမျိုးနှင့် ဆက်ဆံ၍ ဖွာသောသားမဟုတ်၊ မေထုန်သံဝါသအားဖြင့် ဖွာသောသားမဟုတ်၊ လူအလိုအလျောက် ဖွာသောသားမဟုတ်၊ ဘုရားသခင် ဖြစ်ပွားစေတဲ့ သားဖြစ်ခွင့်ရတဲ့အတွက် ဘုရားသခင် ကျွန်တော် ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ယောက်စီတိုင်း ဘုရားကောင်းချီးရှိပါစေ။ ဘုရားရှင်ဘုန်းသာ၍ ကြီးမြတ်ပါစေ။ သီဆိုချီးမွမ်းသွားတဲ့ သားသော်လည်းကောင်း၊ ကြားနာသူ အယောက်တိုင်းမှာ ကိုယ်တော်ရှင်ကို အမြဲတမ်း ကျောခိုင်းတဲ့ ခါနီးလေးမှာ သတိထားပြီးတော့မှ အိုး မှားတော့မလို့ပါလား ဆိုပြီးတော့မှ ပြန်လဲနိုင်တဲ့လူ အယောက်တိုင်း ဘုရားရှင် ကောင်းချီးပေးပါစေ။ Lungdam hang e. A teci pannate tel ding in a om hang e mataw. A dang gen ding zong om khol kei in a, a tel lo om leh na kidong leu cian hi pah lel maw. Na khat nop leh zong kei kiang dong kik leu cian zong gen kik thei ding hi ci zong pulak nuam hang e maw. Lungdam hang e, tuni eite tawh hong kihel thei a tapa ahi zongin a innkuanpihte, a pawlpi mite khempeuh Topa in a thakin a thupha hong pia ta hen. Lungdam hang e, tun a huam thungetna lamah pai ni in a, thungetna a pulak nuam om leh sam ni maw. ကျွန်တော်တို့ အခုချိန်မှာ အထူးဆုတောင်းဖို့ အချိန်ဖြစ်တယ်။ ဆုတောင်းဖို့ တင်ပြစရာရှိရင်လည်း ပြောဖို့။ သောမတ်အနေနဲ့လည်း ပြောလို့ရပါတယ်လို့။ A dang i om dia, thungetna pulak nuam. Om lo maw? Ok, lungdam huai e, bangmah ta leh. A gen dektak a, a gen kha lo om leh zong na lungsim ah na koih inla, Topa'n hong thei ding hi, hi photphot e. A gen khasate zongin nget ding a kisam khempeuh zong Topa'n thei a, Topa'n a hoih pen dingin hong kalsuanpih ding hi cih zong pulak nuam hang e maw. Hau dena hua Bethel Vengte thungen, home cell ding gen kha lo kai tam maw. Bethel Veng pen nunga a gensa inn hi kik ding hi, hi zaw e. Tua pen i tel nem ma thei kei maw. Langte inn mah hi kik ding hi cih tua pulak nuam hang e. Topa'n thupha hong pia, pawlpi sung lungdam koh ding vive mah. I nungkal in a zong gen khin hang, hi ngawn ve hangin a, ahi zongin a tukal in a gen kik nuam lai hangin a, Topa hehpihna tawh Nashville ah i album kum 10 cin anniversary, 10 years anniversary in 10 jubilee suak ve maw, tua sepna bawl nadingte ah la khumnate za a za lian bel kizo hi kei in, ahi zongin a za a 80 bang kizo ci-in a sem a bawlte in hong gen ahih manin a, tua zong Topa thupha hi. ei zawhna tua tan hi in ah, a yang in ah Pasian in ah thupha hong piaksak a, a minthanna ahi ding pen kuamah peuh in ah thunget lai ding pulak nuam hang ei. In tua ciangin ah maban nei lai, a sem a bawl lai ding a tate khempeuh Pasian in ompih ngiat a, hih Silver Jubilee, Tin Jubilee i zat ding maikum February 27 ni ma teitei in ah, hih late zong Topa in ah hong zawhpih nading tua zong thungetna phawk lai ni ci pulak nuam hang ei. Tua ciangin ah nunga a kisa khin pawlkhat om in ah, a lasate a kidot tak ciangin ah tua a tung nai lopi sasa le hang lawmten online khawng mu leh hoih kei hong ci bilbel in, tua zong bel khat hi veve sam in ah. Ahi zongin ah amau i kizawh dandan hi in cin mailam ah. Ahi zongin ah tua tawh kisai sepna bawlna khempeuh Topa in ompih ngiat nading tua thungetna phawk ni ci pulak nuam hang ei. Thungetna i vekin ah nei khawm dingin ah hong zawn nuam ing. I lungsim khempeuh Topa mai-ah sungkhia in ah Topa mai-ah kun khawm ni. Note nih le thum kithutuakin keimah min suangin na kikhop uh leh note laizangah ka om hi, ci-in ah Topa Jesu, nangmah i kammalte muangin tuni-in na mainuai-ah khatvei kong kun kik ung. Kote hoih man, kote phat man hi loin, Pasian nangmah hehpihna, nong itna hang bekbek in ah Topa tuni-in, Topa na maipha zong thei ka man in ah lungdam thu ko-in na min kong phat uh hi. Pasian nangmah maipha zong a, nangmah biakinn sungah hong pai na tate khempeuh nangmah kiang pana hong pai nopna thupha ngah kim ta hen. Nangmah nopna thupha bek in ah kote adingin nopna taktak hong piangsak a, lungmuanna taktak hong ngahsak ahihna Topa Pasian mimal kim tungah hong kitelsak ngiat inla, lungmuang takin ah leitung nuntaknate a mainawt zo ngiat in ah thupha hong hisak ngiat ta in. Ka Pasian, na sisan tawh na phusa Zomi Agape Christian pawlpi kum 10 dektak Topa nong kalsuanpihnate ka lung uh dam hi. Tu-in ah kha thum le lang bang Topa ka nei lai uh a, kum 10 cinna lungdam koh biakpiakna kong lui dong Pasian pawlpi mi a neu lianin Topa nangman pittakin hong kepsak inla, Pasian nangmah sungah lungdamna le kipana tawh na min kong phat ding ni dong Kha Siangtho in ah hong makaih in hong kalsuanpih ta in. Mihing lam panin ah ka hanciamna uh nangmah min phat nading Topa kong thum kong taunate uh thupha nong pia a, November kal masa sungin Topa Pasian lakhumnate nuamtakin ah zang thei a, aw, a kitangsam lai sep ding bawl dingte zong Pasian nangman ompih lai inla, aw, kote geelna le kote ngaihsutna sang a hoihzaw le a phazaw in Pasian nangmah ompihna ngah ngiat a, aw, Topa Pasian nangmah minthanna kilang a kilat ngiat nadingin thupha hong hisak ta in. A sem a bawl lai dingte na tate khut le khete ngaihsutnate nangman thupha hong piaksak inla, nangmah adingin a sem a bawl ahih lamtak phawkin Topa a lungsim a ngaihsutnate nangmah kiangah hong ki-ap ngiat a, hong kipiakhia zo ngiat dingin ah zong Pasian na Kha Siangtho in ah hong makaihsak ta in. Pasian, nang lo tawh kote gualsuak ding hi ung. Nang lo tawh kote matun lo ding hi ung. Tuni-in ah Topa na pawlpi nangman hong makaih in hong kalsuanpih ta in. Nangmah tang dingin nasem dinga nong koihnate ka lungdam hi. Keimah kipiakzawhna hi kei Topa, keimah pilna siamna hang hi kei, nangmah nong teelna ahih lam ka tel a, Pasian nangmah kong muang a, nangmah kong bel zaw hi. Pasian nangman ah thupha hong piaksak inla, leitungah nong seh tantan Topa na ma ka nawt nading khempeuh ah Kha Siangtho in tha hong guan in, hong makaih in. Bang hang hiam cih leh nang makaih lo tawh mihing tha le ngal tawh makaih zo lo ding hi. Topa Pasian nangmah in ah ka mu ka kam ka nuntaknate, aw, hong uk inla, hong tang inla, nong pulak nop thute, na gen nop thute Topa nangman mah in ah hong zang inla, na tute lo nona khia zo in tuidam ah a kha zo ngiat dingin Pasian nangman ah hong makaih ngiat ta in. Tua mah bangin hong huh hong panpih dinga na koih Topa Pasian pawlpi mi a neu a lian, a diakdiakin ah makai-a nong koih pawlpi upate, numei lam khangno lam makaite, Topa committee tuamtuam ah, aw Topa worship team te, media lamah a semte, Pasian Sunday school lamah a semte, Topa Pasian khut kilenin ma ka pankhop theih nading un ah Kha Siangtho mah in ah kote hong khuituah inla hong makaih ngiat in. Bang hiam cih leh nang makaih loin kote kikhuituah zo lo ding hi ung, kipumkhat zo lo ding hi ung. Tua ahih manin Topa nangmah mah in ah hong makaih in ci-in na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Ka hih ka tanna khempeuh Pasian muh theih dingin leitungah pawlpi nasepna, gualzawhna, matutna bek tham loin muh theih loh Pasian nangmah a minthangsak ngiat dingin na tate nangman hong pua inla, hong zun inla, kul le kitangsam bangin na Kha Siangtho in na tate hong hopih in, hong makaih ngiat ta in. Tua mah bangin pawlpi sungah a neu pen pan a lian pen dong thupha hong piaksak inla, Pasian nangmah thu sungah nuamsa in, nangmah thu lunggulh penin neih a, nangmah phatna, aw, cimtak ngei lo a, nisimin, hun simin, lungdam kohna tawh na min hong phat thei dingin na tate hong makaih ngiat ta in. Pasian, December ni 4 ni ciangin Kawlgam mi khempeuh kaikhawmin biakpiakna lui theih ding hunte nong ngahsak manin ah ka nuam uh hi. Pasian nong piak hun hi a, Pasian nangmah mah in ah hong makaih inla, tu laitakin ah a kihel thei ding pawlpi khempeuh zong Topa thu le la kikupnate ah nangman ompih ngiat a, pawlpi khempeuh hong kihel a, nangma hoihna kigenin na minthanna kilat nading le nangmah thei lo mite nangmah hong theihna neih lawh bek tham loin, a theisa, a umsa mite in nangmah sungah kip semsemna le Topa nangmah sungah, aw Topa, thathak ngahna hong suaksak ngiat ta in. Tua mah bangin Topa Pasian, December kha sung pawlpi vaihawm ding geelna khempeuh zong na khut sungah kong ap uh hi. Kumcin meeting neih nading khempeuh zong Kha Siangtho in hong makaih inla, lungdam bawl vai ding khempeuh zong na khut sungah kong ap uh hi. Pasian nangmah in ah hong makaih in, hong kalsuanpih ngiat ta in. Topa, nang lo tawh kote guaksuak ding ka hi uh, nang lo tawh kote matun lo ding ka hi uh. Nangman hong makaih inla, hong kalsuanpih ngiat ta in. Tuni ciang dong Topa nangmah biakpiaknate ah, aw, nuamtakin mun le mualte hong kawm inntek pawlpite zong thupha hong piaksak inla, Pasian nangmah sungah itna le nangmah itna hong khahkhiatnate na minthan nading hi ta hen. Pawlpi kem siapa kipanin, seppih, upate, numei lamah, khangno lamah, makai khempeuhte tawh khut kilenin mapang khawm a, a sep a bawlna khempeuh Pasian nangman thupha hong hisak ngiat inla, na minthanna hong kilangsak ngiat ta in. A ngim a tupna khempeuh nangmah minthan nadingin thupha hong hisak ngiat ta in. Pawlpi kem siapa mahmah zong cidam thahatnate hong piaksak in. A zi zong Topa nungsung, Topa cancer natna hangin zato a ki-at kikeinate om a, ahi zongin nangman dam siangthonate nong ngahsak a, cidamtakin ka kimuh theihnate hangin zong lungdam thu kong ko hi. Pasian nangmah in ah innkuan sung hong makaih in, amau innkuan hangin ah pawlpi sungah nasepna ah, kalsuanna ah na minthanna a hih ngiat nadingin inntek pawlpite Topa nangman thupha hong piaksak lai ta in. Tua mah bangin hih lai munah Topa pangbel a om kote ahi zongin, Topa WBCF pawlpite ahi zongin thupha hong pia inla, mailamah biakinn ko a ding na geelnate ka neih ciangciang dong Kha Siangtho in hong makaih lai ta in. Ka Pasian, nuam ung ei. Kote nuamtakin ah hih lai-ah biakpiaknate kong lui theih uh hangin, tu laitakin biakpiakna zong lui thei loin, lauhuai deuh patauhnate tawh zingtho in, zan lupna a zuan ka sanggam ka u le ka naute uh Kawlgam a om khempeuh ka phawk uh hi. Galkap gilote lauhuaina pan ahi zongin, natna satna panin lauhuainate pan ahi zongin, Pasian nangmah in ah na tate bittakin hong kepsak in. Sihna manna thuak, natna satna hang ahi zongin, galkap gilote hang ahi zongin, a thuakte khempeuh nangmah in ah na hehpih inla, na na hehnemsak inla, nangmah kiang pan hehnemna a lamdangin ah hong ngahsak ta in. Kimat kihenna thuakte, satna buakna thuakte Topa nangmah in na hehpih inla, leitung ci le sa ngaihsutna tawh Topa Pasian hehna thangpaihna in la lo zaw in, Topa nangmah hong muhna neih theih nadingin zong a lamdangin ah na hehpihna kong ngen uh hi. Bang hangin ah Kawlgam hih bang ciang tung cih koten ka thei zo kei uh a, ka tel zo kei uh a. Ahi zongin nang na khempeuh na thei a, Pasian na minthanna kilang henla, na gam kiphuhna ahih ngiat nading Topa thu kong ngen ngiat uh hi. Nangmah thei nai lo mi tampi takte in Topa nangmah hong muh lawh nading hi ta hen. Nangmah hong um muang mite in Kawlgam ukna aana ngah bek tham loin nangmah khuavak a tangsak ngiat dingin zong thu kong ngetsak uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Pasian nuam ung ei, lungdam ung ei. Tuni biakpiakna hong pai thei lo na tate adingin ah thu kong ngen uh hi. Nasem a kuante Pasian mailamah nangmah biakpiak ding hun a ngah theih nadingun, a sem a bawlte i lungsim mahmah ah zong Pasian lunggulhna Topa hong guatsak inla, nangmah hong thupisakna tungtawnin a thum a taunate uh Topa hong dawng a, Nipi ni tawlnga in Topa nangmah biakpiaknate a lui theih nadingin zong thupha hong piaksak ta in. Khualzin gamvak a omte zong ka phawk uh hi. A diakdiakin ah kumpinu nasem a om Huaihuai zong, Nene zong Topa nangmah na ompih inla, Nipi nite ah amau omna munmunah nangmah hong lungngai thei dingin, nangmah min hong phat thei dingin na tate na ompih ta in. Topa, cidamtakin ah a kuankhiat mah bangin ah cidamtakin inn a hong tutkik dong Kha Siangtho Pasian in na tate na ompih inla, na kalsuanpih dingin na khut sungah apin thu kong ngen hi. Aw, tua mah bangin tu laitakin Navy ah boot camp a pai na tapa Khaipi zong Topa thu kong ngetsak uh hi. Amah i siamna le amah i hih theihna tawh hileh hi zo lo ding hi napi-in, Pasian nangmah hehpihna na tapa tungah hong kicingsakna na hih manin lungdam kong ko uh hi. Hong tung ding 19 ni-ah Topa gualzawhna a ngah ding ni nong muhsaksa ahih mah bangin hong muhsak takpi inla, buaina nawngkaina om het loin cidamtakin ka kimuh theih nading ciang dong ding Pasian na tapa na ompih in, ko a nu a pate, a sanggamte zong hong makaih inla, aw Topa, hun nuamte nong ngahsak dingin na khut sungah apin thu kong ngen uh hi. Pasian nangmah in ah na cing na kemin thupha hong piaksak ta in. Tua mah bangin pilna sin ding, pilna deihna hangin ah Topa, state dangah om, khua dangah om na tate zong thu kong ngetsak uh hi. A diakdiakin ah Spokane ah om Kawpnu ahi zongin, Lacey ah om Nuambawi ahi zongin, Pasian nangman na cing na kem inla, a lunggulh mah bangin ah pilna siamnate, Topa, a mabante nangman gualzawhpih ta in. Kawpnu a nu le a pa zong tu laitakin Kawpnu kiangah a hawhnate ah, ciahna kuannate ah nangman hong ci hong kepsak inla, cidamtakin hong tun kik dong nangman a ompih ta in. Pasian, damlohna hangin tuni hong pai zo lo khempeuhte zong thu kong ngetsak uh hi. Pumpi taksa damlohna hang Topa hong pai zo lote, damna mangpipa Topa nangmah hi teh, nangmah liammate in kote adingin damna ngah hi ci-in Isaiah in a genkholhna bangin, tuni in na tate in damna ngah a nangmah mai-ah teci manpha hong hisak ngiat ta in. Pumpi dam napi-in ah lungsim dam lo, Topa Pasian, dawimangpa i khemna a pawlpawlte hangin ah nangmah tawh kigamla khate Topa thu kong ngetsak uh hi. Pasian nangmah Kha Siangtho in a lamdangin amaute lungsim hong lawng inla, Topa nangmah hong mitsuan a, nangmah hong thupisak na tate ahih theih nadingin, aw Pasian, na awnem tawh na sap lai-in a za thei ding, a mu thei dingin a kha bilte uh, a kha mitte uh hong honsak ngiat ta in. Ko mihing hihna tawh kigen le ung, Pasian, hehna thangpaihna le thusia lasia piang thei ahih manin Pasian nangmah kiangah kong ko zaw uh hi. Pasian nangman hong makaihsak ta in. Pasian nangmah in ah thupha nong pia ka nuam uh hi. Na pawlpi tuni ciangtan nong kalsuanpihna ka lung uh dam hi. Kote hat man, kote pil man, kote siam man hi lo, nong hehpihna ahih lam phawkin lungdam kong ko uh hi. Tuni biakpiaknate tua tan nong kalsuanpih ka nuam uh hi. Nangmah minphatna kong neihnate khempeuh na minthanna hi ta hen. Nong hopih ding kammalte hangin na tate i lungsim sungah nangmah hopihna aw za in, taksanga nangmah tawh kizopna khangin, nangmah sungah upna khangin, lametna khanga a kilam ngiat na tate hong suaksak ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khutah kong ap uh hi Topa Pasian. Amen. Lungdam hang ei leh, tu-in ah i vekin ah Topa min phatna khat nei khawm dih ni. In la makaite makaihna tungtawnin ah, in i vekin ah dingto in ah Topa min phatna nei dingin ah hong zawn nuam ing ei. A la tungtawnin ah lam a kul le zong lam thei maw? Dian a kul le zong diang thei. Bang dia, ahi diai diai, ahi diai diai a i sak le la lap kul lo cih ni maw? En, tua dan ding hi in cin, i lawp dandan ding cin ni maw? Topa in ah mimal kim thupha hong pia ta hen. Lap kul tua kei e, a la mal dan i le maw? Topa Pasian, nangmah khut a bawlsa leitung khempeuh ka ngaihsut ciangin ah, aksi le vun, en pan kingte ka za hi. Leitung khempeuh a na vang kilang hi. Tua ahih ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Singlamteh zong ka vak kawikawi ciangin ah, singkung tungah vasa ham ngai ka sa. Muangsang dawi man kuam tung sung ka etsuk ciang, tui gingza in huidam hong lum hiauhiau. Tua ahih ciang na kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Pasian itna a tapa haza lo in hong pia ka ngaihsut ciang hong kei pia in. Singlamteh tung kei van lungdam tak pua in, sisan luangin ka mawhna hong paisan. Tua ahih ciang la kong sa hong honpa, bangzah na lian, bangzah na lian. Tua ahih ciang kong phat hi Topa aw, nang na lian hi, nang na lian hi. Hih kona tawh Khazih hong pai kik ciangin hong ciahpih ding bangzah ka nuam ding hiam? Tua ciang hih niamkhiatna tawh ka bia ding a, ka Pasian lian hi ci-in ka kiko ding. Tua ahih ciang na kong sa hong honpa, tu kik ni. Mai nipi nitak ciangin ah committee khempeuh meeting nei ding hi cih pulak nuam hang e maw. EC suak ve maw, pawlpi tukum ID na a tawpna hong suak ding. Numei lam, khangno lam, upa lam, tate music lamte zong maw, music committee te, Sunday school lamte, worship team te, a vekin ah a hi thei bangmah in ah nei ding hi hang. A mun ding pen Upa Kham Cin Sangte inn hi ding hi ci. A hun pen mai nipi nitak ahih ciangin ah nitak nai 7 khawng mah hi lel ding. A hun en kik ni in ah, tua a hun ding a lem dandan en kizaksak kik ni maw. I kizaksak kik thei kei leh lah nai 7 hi ding in ah gel photphot ni in ah. Tua sangin ah a manlang zo ding leh zong kizaksak kik ding cih kipulak nuam hang hi leh. Hai leh tuni i ngaihsut khop ding kong tel Lai Siangtho pen Kolose a lian 2 a neu 10na hi in ah, a thulu ding pen a khangto thu um mi. November kha sung pen hih thulu tawh pai ding in ah ka ngaihsun a. Bang hang hiam cih tak ciangin ah nung July, August, September kha sung teng pen i ZBCA gam in ah thubulphuh i neihsak, a khangtosak Pasian nei i hih manin ah ei bang hang khangto lo ding. I khanto kei leh pen something wrong hi mawk ta hi ve. Bang hiam i khialhna? ဒီနေ့ ကို Thomas လည်း ရှိတယ်ဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ ရွေးချယ်ထားတဲ့ ကျမ်းချက်က ကောလောသဲ ခန်းကြီး 2 ခန်းငယ် 10 ဖြစ်တယ်။ ဆိုတော့ ကျွန်တော် ဗမာလို သိပ် အဲ့ဒါ မဖတ်တော့ဘူးဆိုတော့ ကို Thomas နဲ့ ကြားမှာပဲ ဖတ်ဖို့။ ဆိုတော့ ဒီနေရာမှာ ဘာပြောချင်တာလဲဆိုတော့ ဒီနေ့ ရွေးချယ်ထားတဲ့ ကျမ်း ခေါင်းစဉ်အတွက် ကျွန်တော် ရွေးချယ်ထားတာက ဒီတစ်လလုံးပေါ့နော်၊ နိုဝင်ဘာ တစ်လလုံးက ဖွံ့ဖြိုးတိုးတက်တဲ့ ယုံကြည်သူ ဖြစ်ရမယ်။ တိုးတက်သော ယုံကြည်သူပေါ့လေ။ ဘာလို့လဲဆိုတော့ ပြီးခဲ့တဲ့ August, July, August, September ကျွန်တော်တို့ ဒီ ZBCA နယ်မှာ ကျွန်တော်တို့ ရွေးချယ်ထားတဲ့ ခေါင်းစဉ်က ဘာလဲဆိုတော့ ကျွန်တော်တို့ကို တိုးတက်စေတဲ့ ဘုရားရှင်ဆိုတဲ့ ခေါင်းစဉ်နဲ့ ကျွန်တော်တို့ အသက်ရှင်တာ ဖြစ်တယ်။ ဒါကြောင့်မလို့ အခု နှစ်ကုန်ခါနီးပြီ၊ နိုဝင်ဘာလ၊ အခု ဒီဇင်ဘာလရောက်ရင် ခရစ်စမတ်ရောက်တော့မှာဆိုတော့ ဒီ နိုဝင်ဘာလ တစ်လလုံးဟာ ကျွန်တော်တို့ ယုံကြည်သူတွေအတွက် တိုးတက်ရမယ့် မတိုးတက်လို့ မဖြစ်တဲ့အရာ ဒီကနေ့ ကျွန်တော်တို့ ပြီးခဲ့တဲ့ပတ်ကလည်း ကျွန်တော် ပြောပြီးပြီ။ ဒီနေ့လည်း ခေါင်းစဉ်ကို ဒီနေ့ ကျမ်းပြုချက် ကောလောသဲ ဩဝါဒစာ အခန်းကြီး 2 အပိုဒ်ငယ် 10 ကို အခြေပြုပြီးတော့ ကျွန်တော် တရားဟောမှာ ဖြစ်တယ်။ ဆိုတော့ တွန်က နည်းနည်းပါးပါး ဟောတာဖြစ်ရင်လည်း နည်းနည်း ရှင်းပြပေးပါနော်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော် ပြောတဲ့အတိုင်းပဲ ရှင်းပြပေးပါခင်ဗျာ။ ဘာမှ မထည့်ပါနဲ့။ မဆလာတွေ ဘာတွေ မထည့်စရာ မလိုပါဘူးလို့။ Okay. Mel theih dang khawng pau theih lo khawng le tua dan ma khat le khat i ki en a khat ding bek thupi maw. Bang ci ta ciang a, sawltakte hun lang, hun lai bang a ei upna khauh lo i ciang a Kha Siangtho in na hong sem zo lo. Kha Siangtho na hong sem hi le pen maw, kitel lo ding hi lian ahi ve. Ei upna pen tua za ban lo, tua lai a upnate pen ka lai sai ban vet lo. A dang gen kei leng, piakkhiatna, tun gen tak ciang a siapa na sum a biak ding bek gen cia heh nuam vive. Tua hun lai a pen za a za a pia lian uh ei ve, sawltakte hun lai a maw. A neihsa teng uh zuak khawm in a, mun khat a guang khawm a, gawm khawm a nei ci zen ahi ve. Tua za upna i neih zawh le bel Kha Siangtho in na hong sem lai ding. Tua dan a, i paute a tel lo, mangte kiang i khawm zong a, a tel lian ding a Kha Siangtho in na hong sem ding a um kai ve. Bang hang ci ta tua hun laitak a sawltakte, amau Kha Siangtho na sem ci pen, amau lam pan a zong Topa ding a bangzah ciangin a upna muanna nei ci pen a kilang hi na. Tua ciang a ei tu laitak a i upnate bel gen ni ci leng khut tawh i la khutpi dan ahi ve. Kipasak mahmah in a hiang a tom penpen na hi sese ahi ve. Tu laitak a i Khristian nuntakna lian maw, khutpi tung den kei hi nang in a, a hiang a kiteh leng a niam penpen hi den kei ahi ve. A telsiam dingin a Topa'n thupha hong pia ta hen. Hai le Lai Siangtho sim pan ni maw. Beisam kei maw. Khazih tawh, oh, na khawl lo, leh tai kei leu lau, ya. Na tam pai kha zen maw. Khazih tawh na kipawlna hangun nuntakna kicing na nei uh hi. Huih lak a ukte le aana neite khempeuh tungah amah lutangpi hi lai hi. Kolote a lian 2 a neu 10na hi a, Kolote cih pen pawlpi khat hi. Khua khat ah pawlpi khat hi. Tua tungah Paul in lai a khakna hi ve. Hih lai-ah muh theih dingin ah lim in hong bawl leuleu ing in ah, Kolote pawlpi cih pen, sorry, hi mah hi. Hih pen Ephesus pen hih teng a bul maw. Kolote pawlpi cih pen hih teng ahi ve. Ephet pawlpi panin ah, Ephet khua panin ah nisuahna lam gamla sim pian. Hih pen Paul i khualzinna nunga dong kong lahsa hi in ah, Paul in leitung a nuntak sungah khualzinna, gospel tawh khualzinna thum vei zang a, a khat veina bel tom pian, a khat veina bel hih kim teng ahi ve, hih teng khong pai maw. A nih veina bel sau pian, hih ciang khong pai. A thum veina pen a sau penpen leh a tawpna hi pah lian. A yang, hih Kolote pawlpi pen amah khat vei zong zin ngei lo. A bang nop maw a laikhak hiam cih nop hoih ahi ve na. Kolote pawlpi amah tawh kisai lopi bang hang laikhak hiam? A thu, Lai Siangtho na en leu cin Kolote pawlpi lai a khakna a hang pen, Kolote pawlpi ah siaman lo pawlkhat na om. Siaman lo cih ciangin ah thuhilhna man lo a cih nopna hi pah lian maw. Siaman lo cih ciangin ah a sawi deng a pai cihte pawl a mel a a gen ding hi lo maw. Pasian thu tawh a kituak lo a thuhilhna om ahih manin tua manin Paul in tuate siaman lo cihna na na gen a, thuhilhna man lo ahih manin ah Paul in ah Kolote pawlpite vei in ah, ka laisai tua dan na kalsuan uh leh bel khial kha ding neu ciang cia Kolote pawlpi laikhakna na kalsuan ding uh hih dan ding dan ding hi ei ci a, a na hilhcianna hi in ah. Tua ahih manin ah, hih Paul, amah i background a gen pak hi hang ei maw. Bang hangin Paul in Kolote pawlpite laikhak thei hiam cih pen, amah Pasian nasem ahihna tawh pawlpi khempeuh pen a man lo a gamta khempeuh pen a man a gamtat ding cih pen Lai Siangtho deihna le Pasian deihna ahihna tungtawnin le amah tawh kinaihuai penpen a phak zawh loh hangin ah, mi a phak zawh loh bek hi in ah lai tawh a khak theihna ahihna pen a tom in ah tua teng hih Kolote pawlpi tungah Paul laikhakna pen tua hang hi cih pen pulak nuam hang ei maw. Tua ahih manin ah hih lai-ah i thubulphuhna i et tak ciangin Khazih sungah a kicing nuntakna om hi cih pen Paul in na bulphuh lian. Tua ahih manin ah a masa pen ah Khazih tawh na kipawlna uh hangin nuntakna kicing na nei uh hi ci hi ve. Kicing nei khin cih leh bang kisam nawn? A kicing ahih leh kisam nawn lo hi mawk ahi na. Ahi na. Kicing ci napi a tua kisam lai a cih leh bel tua a man nawn lo. Tena i cih mah bangin ah tua a man lo siaten no thu um ahi hang hi thei kei. I Pasian hong piak Lai Siangtho sungah vun at ding khawng om hi lo hiam cih khawng. Tua ciangin ah Sabbath ni, Lai Siangtho sungah om tua, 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 ci hi Efesa sungah na sim leu cin Paul in ciantakin na na genna om pah lian in ah. A yang tua teng gen khin lo ding ahih manin ah a tom in ah tua ngeina a tuamtuamte, cultural cih ciangin ah tua a diakdiak in ah Israel-te i ngeina pawlkhat Lai Siangtho lui sungah teng pen pawlpi sungah amau Jesu sang khin hi napi in ah tua teng zat ding a sawm tak ciangin ah Paul in ah hih lai na na khak ahi ve. Tua manin ah Khazih sungah amah tawh na kipawl nak uh leh bangmah kisam nawn lo hi cih pen Paul in ah a genna. Tua manin ah Khazih sungah ei i kizop nak a leh, Khazih sungah ei i om nak nak a leh ei a dingin ah na khempeuh a kicing hi. Topa in ah eite in ah Jesu a kicing ding a hong paisak ahi a. Tua manin ah Johan lian 10 a neu 10 sungah gutate in ah gu ding, thah ding, bawlsia ding a hong pai ahi a. Ahi zong kei ahih leh note nuntakna maimai hi lo in ah a kicing nuntakna pia ding a hong pai hi ci a Topa Jesu in a gen mah bang a Jesu sungah a kicing nuntakna om hi a. Tua kicing nuntakna cih pen na khantoh loh a phamawh thu hi. Na khantoh loh a phamawh thu hi. Hih Efesa sungah na sim zongin ah Peter laikhakte ah zongah en le hang nawizu nekna pan a pansak se ve. Bang hang cih leh naupang tawh, naungek tawh hong kigente ve. Mihing mah bang a hong gente i tel theih nading a nausuak cil Ankuang duih lecin hong ne thei vet lo ding. Ai na. Ne thei lo ding, bang hang, amah tua tawh nek ding hi nai lo, amah i level pen. Tua manin ah nawizu kipia phawt, nu nawi nesak phawt in, hong ham toktok ciangin ah an ham ci-in ah tua a kinek than a. Tapidaw nuntakna zong, tapidaw hi ta ci-a thakhat thu a lengkhia pah theih ding cih hi lo in ah, hih Paul i nasepna, Paul i thugennate en le hang, step by step, kal khat khit kal khat khantoh ding a na genna. Tua manin ah tapidaw hi ta hang ei ci-in ah thakhat thu a vangliatnate nei pah dingin ah, dawite hawlkhia pah dingin, mi i nasepna khempeuh ah gualzo kei ding hihna zong na hi khin khol lo. Tua pen den ciangin ah gen ni in ah. Tua manin ah hih lai-ah a kicing nuntakna om hi ci-in ah Paul in a genna ah, a bulphuhna a nihna bang gen hiam cih leh, huih lak a ukte le aana neite khempeuh tungah amah lutangpi hi lai hi ci. Huih lak a ukte kua ai tam? Aana neite ci. Huih lak a uk pen themkhat gen le hang, nainganyi themkhat gen le hang, Kawlgam nidang in ah British te in ah a uk laitak in ah, lutlaye piak tak ciangin ah, lei panin ah pi bangzah hiam khat pen, tua ciang pen, tua tungsiah pen ko na khat ding hi ung ci dan kigen nge ve, a zang ei zong om ding in ah. Ei Kawlgam mite in ah tua huih lak ah bang hih lai zang ning, na deih uh leh tang in a ci khong om lai hi tua kai ve. En i theih loh manin ah, tua vanleng lengleng ci khong pen amah i gamgi tawh kizui mah a phei a dung suak ve maw? A vek a gam a hi in ah, tua a nawk ding nangawn pen phalna a kingen ahi ve. Tua manin ah huih lak zong bangmah hi kenteh i cih khak leh hi peuhmah lo. A diakdiak ei tapidawte a ding bang a thupi zawkna hiah i gen ding hi. Efesa sung mah ah Paul in hih ci bangin na na gen hi. Efesa lian 6 a neu 12na ah, eite do pen leitung mite hi lo a, vantung huih lakah a om ukna aana neite, aana a neite, hih leitung khuamial a uk a tuamtuamte ahi hi, ci ngiat hi. Tua manin ah dena Pasian in khantohna, Jesu Khazih tawh i kizop leh khantohna i neih ding cih pen Paul in a genna, leitung ci le sa khangto kei ding cih na na gen masa lo in ah, huih lak aana neite a uk ding. Tua manin ah tua takah lutang ahi cih pen Jesu a na genna hi ve. Huih lak a ukte le aana neite khempeuh tungah amah a cih ciang amah pen Jesu a genna, a lutangpi ahi hi. A lutangpi cih ciangin ah aman aana nei zaw lai hi cihna hi ve. Tua manin ah tua dawite a zo pen Topa Jesu. Tua manin ah Adam mawhna hangin ah mihing khempeuh hell sung a tung ding pen Pasian samsiatna ahi ve. Ahi hangin ah numei suan in Piancil sungah na en leu cin, tua gul a lu tuancil ding hi ci zen ahi ve. Tua ahi ve, tua huih lak a uk aana nei a cih dawimangpa a na gen ahi a. Tua manin ah Daniel sung khawngah sim leng zong, Daniel kamsanna mangmuhna sungah to vantung mi tawh kihona tampi tak, vantung mite na zong Daniel thungetna a dawnnate bang a kilakah dawite na na khaktan cih pen Lai Siangtho sungah om ahi ve. Tua manin ah aana neite cih tua huih lakah a ukte pen dawite hi a. Tua dawite sang nangawnin tua eite a kicing nuntakna hong pia Topa lianzaw hi cih pen hih lai-ah teltakin hong gen ahi ve. Tua manin ah hih dawite khawng, kaute khawng lau ding hi zenzen lo. Pawlkhat sikha lau ci ven maw? Nungak kua i a le khat ka kiho mawkmawk uh leh sia khat sikha lau lua ci khat gen kha in ah mawk peuhmah uh e. A tua hih Lai Siangtho sim ngei lo hiam cih nop kei a om pianin, sia bek hi lo a, a kuamah peuh sikha khawng lau ding hi peuhmah lo. Sikha i cih pen a taktak a lauhuai lo lua hi zaw ve. Kha hi le din bangmah hong ci thei lo ding hi zaw in ah, tua pen dawi in ah, tua a site i lim na in ah a khem kawikawi hi le lai ve, taktakin gen ni ci leng maw. Tua hang a kei bang tua upna nei lian kai ciang a, han sung nangawn ah, han khawng ah zingsang nai 3, 3 nai 4, 4 khawng ah pai, bangmah mah mu vet lo. Nei lian in Pawlkhatte na misi ciang a lau ci na. Kei bang la, lau thei lo ci dei a maw. Pawlkhat in na tuah nai lo mah ni ci. Tuah ngei lo ding hi pah lel kei bel. Tuah ngei lo ding. Bang hang ci leh tua khate a uk dawite sanga a lianzaw pa en nei cianga tuate in hong khem zo dek suai lo ding. Tuate a khemkhemte le tuate sanga a neu zaw. Na ukpa pen neu zaw lai hi cihna hi mawk ei ve. Dawimangpa khem khong a i tuahtuah lai le, sikha khem cih khong i tuahtuah lai le, tua pen i upna i hisit mahmah ding. Na ukpa tuate sang lian zaw hi cih pen hih lai-ah Paul in ah teltakin ah hong gen hi. Tua manin ah ukna aana a nei dena a lutangpi ahi zaw lai Topa Jesu pen tua huih lakah a kido, i do dawimangpa nate tuni-in ah hong zawhpih lua ding. Tua in ah i Khristian nuntakna sungah hong nawiniansakna, khat le khat kimuhdahna, khat le khat ki-en theih lohna cih khong leitungah om thei lua hi ve, mihing ahih ciangah maw. Ahi hangah a taktakin ah tuate pen dawimangpa i nasepna hi-in ah mihing lungsim sungah tua lungsim gina lo a guan tak ciangah tua in ah a lungsim, mihing lungsim la in ah tua in ah eite muh theih ding in ah a hong tei uh sang cian ei maw, hong kihei, hong kizang hi bek lel in ah. Tua in ah Topa Jesu in ah leitungah a nuntak lai in ah Judas Iskariot a gamtatna tel lua, thei lua, ahi hangin ah nang tua ci, tua ci ci-a khatvei zong kawk vet lo in a gen kammal bel a lauhuai mahmah le deihhuai het lo bel, na nu gil sung pan piang vet kei lecin nang a ding hoih zaw ding cih bel ngaihsun thei le a na mah hi a cih taktak ding hi-in ah. Tua lo muhdahna, kheltatna zong bangmah nei vet lo in ah, amah a kilehhek ding pen nangawn nang sep ding ding va sem aw a ci-a paisak hi lel in. Tua pen Topa zia. Tua manin ah mihingte dawi in hong khem a, hong uk a, hong om kha thei mah ding hi. Bang hang cih tak ciangin ah dena huih lakah van le huih, hih lei kikal a om huihte a uk pen dawimangpa ahi a, tua sanga a lianzaw Topa i neih lam i phawk kei a leh tuate in hong khem zo lo ding ahihna thu hih lai-ah kimu thei hi. Tua manin ah tuate sangin ah a lianzaw, tuate tungah lutangin ah om Jesu i neih lam tuni-in ah hong phawksak nuam ka hi. Tua Jesu na neih naknak a leh, tua Jesu tawh na kizopzop nak a leh, na kizop takpi a leh tuate tungah nang a thunei ding pa na hih lam tuni-in ah hong phawksak nuam ka hi. Tua manin ah Topa Jesu in ah Pilat mai-ah a tun tak ciangin ah, Pilat mai-ah Farisee-te in ah man, ai ve maw, Farisee-te ve a mat taktak pen galkap, tua Roma galkapte in a man hi peuhmah lo. Gethsemane huan ah a mante pen siampite le amau galkap pawlkhat, pawlkhat bel paipih sam in ah, tua teng in ah a man hi in ah, Jesu thu a sit tak ciangah amau thuneihna pen mipi mai-ah hih ci theih lian a thah theih nading thu om lo ahih manin ah, a tawpna ciangah kumpi zum a tun ahi ve. Pilat kiangah hong tut tak ciangah Pilat kiangah gen, no bang hih nu hih pa bang a man thu sit in ah, a bangmah a muh loh ciangah bang ding hong paipih na hiam ci tak ciangah, huate nong cih nading thei lo ahih ciangah, hih pa khialhna nei kei leh hong paipih kei nung ci pong ahi ve. Hih mah, na khol lo, hih sung lian ah zong om in cin. Lungdamna thu li teng a na en leu cin maw, Topa Jesu kimatna sungah. Hih lai-ah Topa Jesu in ah hih Johan a lian 18, a neu 36na bang gen hiam cih leh, tua ciangin Jesu in, keima ukna pen hih leitung gam hi lo hi. Keima ukna hih leitung gam hi leh Jerusalem khua-a Jew mi uliante khut sungah a hong kipiak loh nadingin ka nungzuite in a do ding uh hi. Tua ahih manin keima ukna pen hih leitung tawh kizom lo hi, a ci hi. A tungah na sim to leu cin, tua Lai Siangtho sungah Topa Jesu Pilat mangpa in ah thu sitna ahi ve. Tua leh nang kumpi na hiam ci a, a khit ciang kei kumpi hing ci zong a man gen lo in ah, nangmah in ah na gen hi ci in ah gen suksuk in ah, tua teng panin ah bang gen hiam cih leh, ka kumpi gam cih pen hih leitung tawh kisai lo hi. Tua manin ah Topa ukna, hong ukna gam pen hih leitung ci le sa vai hi peuhmah lo hi, ute naute. Pasian ukna cih pen Pasian tawh a kisai ngiat ahihna. Tua manin ah dena a gen huih lakah a uk dawite nangawn a uk ding pa a zopa ahihna Topa Jesu in ah na na gen hi. Marku a lian 4 a neu 19na ah Topa Jesu thuhilhna sungah na en leu cin a dang om, om in cin. Hih thugentehna ah bang gen hiam cih leh khaici vawhpa tawh a na gentehna hi a, khaici vawhpa in ah khaici a vawh tak ciangin ah pawlkhatte lamdungah tu, pawlkhatte suangthawphuahna, leihuih a sah lohna ci sese maw, tua tungah tu, pawlkhatte ling lakah tu, pawlkhatte leihuihna ah tu ci-in ah nam lina na na gen a, tua kong lakna pen a nam thumna. Tua pen bang hi mawk hiam cih tak ciangin ah hih leitung lunghimawhna, hauhnopna le deihna dang a tuamtuamte in a thu khuhcip ahih manin bangmah suakkhia zo lo hi ci-in ah Topa Jesu in a na genna. Hih a gennopna ah bang hiam cih tak ciangin ah, gen a i gen, Pasian ukna cih pen, Pasian aana neihna cih pen leitung tawh a kisai lohna thu. Den a khaici vawhna ah a gentelna ah bang gen hiam cih leh khaici cih pen Pasian kammal hi ci pah lian. Tua Pasian kammal khantoh thentheih nading cih pen, den a i gen, a man a gentehna zong gen in ah tel thei lo ciang a nungzuite kiangah explanation maw, gen suak pah lian. Lamgei ah a tu cihte pen kikhawm pai, thu za, a hian a awlmawh lo in ah pusuak ziau in, tua a zak khat pen bil langkhat ah lut, bil langkhat ah lengkhia a cihna hi pah lian. A nihna suangthawphahna ci-in ah gen a, khaici bel tu, a hiang ah a nuai ah suangthawphah ahih manin ah, a lungtang pen suang lungtang ahih manin ah, khaici bel po sam in ah, a hiang ah zung thuk kha thei lo ahih manin ah, a sawt lo in ah ni hong sat ciang si pah hi ci. Tuate pen bang hiam cih leh um bel um bilbel in, a hiang ah haksatna, gentheihna khat peuhpeuh, piahtana khat peuh om tak ciang a puk pah lian a cihnate hi. Tua nambat thumna pen ling bulsum omna ci-in ah, ling lakah a kia khaici a genna hi a, tua ling lakah a kia khaicite pen, ling a cihte bang hiam cih tak ciangin ah leitung lunghimawhna a tuamtuam. Hiah a Manglai in ah pawlkhat kong hih om in ah, worries ci-in ah gen a, lunghimawhna a tuamtuamte khatna ah maw, amau in nuntakna, leitung nuntak nadingah lunghimawhna, lunghimawhna i nei a, na neih kei leh bel mihing hi lo ding hi photphot ei. Ka nu in gen thei zel a, lunghimawhna nei lo cih limlim pen mi pongman hi nawn lo hi lian ahi ve. Zingciang nek ding bang om, lunghimawh kul veve mah ei na. A hiang in ah tua suang lo ding a cihna hi lai ah, lunghimawh cih ciangin ah lunghimawhna nei lo khat zong om lo ding hi hang. A hiang in ah tua lunghimawhnate pen bang tawh kibang hiam cih leh, den ah ling bulsum ahi dawimangpa in ah ka laisai ci-in ah tua teng tawh hong henen na hi gige ve. A nihna ah, den a cih hauhnopna cih maw, a hiang ei a hauhnopna ci lian in hih sungah deceitfulness of wealth ci ngiat a, wealth cih pen den a cih bang leitungah hauhna liatna a genna in ah, deceitful a cih pen bel hong khemkhem, hong lehhek a cihna hi ve. Tua hauhna pen a taktak in ah i theih loh man in ah ei hong khemkhem, vantung gam i tun theih loh nading tua hauhna in ah eite hong zawlzawl. Tua manin ah nasem hanciam lote biakinn tung zo lo. Two job a semte biakinn tun nading haksa mahmah ta. Ai na. Sum deih lua, ai na ciang na sum ngah leng ngah ding koi ci ding. A tua bekbek hi ta hi na. Lawful or unlawful pen no matter hong suak ai ve tawpna. Ai na. Sum deih luatna hong zawh tak ciangin ah sum ngah nading ai nak leh bangbang ka sem zong cih pen a lungsim ah hong lut in ah, tua pen deceitful cihna hi lai ah Marku sungah na na gen. Hong khem, hong lehhek a cihna hi na. Tua manin ah hauhnopna pen thupi mahmah napi, a hiangin tua in hong zawh tak cianga tua in pen hong lehhek takpi lianin Pasian tawh gamlat dingah hong piangsak. In zanin dong khangno hunah themkhat gen ning in ah, tua manin ah hauhnopna lungsim pen hoih in, Tua lungsim a gol tak ciangin James sungah zong gen in ah, mihing lungsim pen mawhna hong um masa hi lo in ah, tua lungsim hong gol tak ciangin ah mawhna hong piang pan hi ci hi ve. Mawhna pen thakhat thu a piang pan hi lo maw, khialhna pen thakhat thu a piang pan hi lo. Tua lungsim hong gol semsem tak ciang a, a dangte mun pia nawn lo in tua in mun hong luah tak ciang a, bangbang ka hih zongin ah piahtana nawn kei, hih pen ka hih ding mah hi ci hong kizawh tak ciang a, tua panin ah a hong sepkhiat tak ciang a mawhna a piang ahi ve. Tua lungsim a zawh tak ciang a, tua manin ah hih hauhnopna pen Lai Siangtho sungah a bulpi in ah na na gen a, tua hih lai-ah dena lingbul sum a genna lakah bang, hauhnop lonna pen deceitfulness ci mah, hong lehhek ngiat hi, hong khemkhem hi ci. Sushi yialte na na heh kei peuh leu cin, nai sau i cihcih pen a sau mah hi lel. En kikhop hun bang ngah zo lo. En tuni bel ua Lalpu hong kikhawm sam pen maw. En amah nunga zong khat vei hong kikhawm in ah, ka hih ding te zingsang tungah hih ka hi ci-in ah. Tua zong bel khat lam pan en ni ci leng, sushi bel zong, tua nunga, bang hi ta, Arizona ka painate zong amah zong sushi na sia thei peuhmah. En nitak kikhop bang nai 8 hi zen ahi ve. Nai 8, nitak nai 8 a hun zangin nai 10, nitak an ne in ah, Topa Jesu hong vaikhak tawh bel hong kituak bilbel ve. Nitak an nek khawm bang ka nek uh ciang nai 10 sat khin mawk ahi ciang a maw, nitak an nek ding cih pen Lai Siangtho tawh hong kituak mahmah, a hun tawh hong kituak in. A yang, a zingsang thawh ding uh ngaihsun kik leuleu ciang a, nai 10 pen zakai sa leuleu ciang a, nawhtat kul leuleu cih khawng hi leuleu in maw. A tuate khempeuh pen dena i cih pen deceitful i cih pen tua dan ahi ve. In i theih loh kal a Pasian thu sangin ah leitung thu hong liat tak ciang a, tua pen lingbu sum, Lai Siangtho sungah ei pau ah a na gen pen tua hi lian. Tua ciangin ah desire of other things ci-in ah, dena lunggulhna a tuamtuamte zong om lai. Sum bek hi lo in ah, lai sei, inn le lo, a tuamtuamte, inn hi leh zong koi tengah a mun a mual cih khawng ahi zongin ah, lunggulhna a tuamtuamte zong bang hong piang hiam cih leh, choke the world ci. Choke, choke i cih pen na thei na. Choke i cih leh i gawl ah awk cihna hi ve. Nak thei lo. Tua in hong awksak ci mawk ahi ve, na nak nading. Tua i nak nading cih pen kha nuntakna, kha lam kizopna hong awksak hi zen ahi ve. Hih lai-ah, a Mang lai-ah a hoih zawkna, it becomes unfruitful ci mawk ahi ve. Nunga zong gen khin hangin ah, Topa Jesu in ah, note kei tawh kizom peuh leu cin gah pha mahmah ding hi ci ve maw. Hih lai-ah a gen ciangin ah, it becomes unfruitful ci ciangin ah, gah thei loh dinga hong piangsak hi. Dena na gawl sungah hong tangsak in ah, nak thei lo a hong koih bek tham lo a, a tawpna ciangah fruitfulness pen nang gah zo nawn loh dingah hong koih ding hi ci. Tua pen kuamah zong kigen dingin ah, ei le ei kingaihsut ding hi lel. Kei ka gawlah hong awk a, na ka sem zo kei hiam? Topa ading na ka sem zo kei hiam cih pen i et ding. Hih i genna lian pen bang hiam cih leh, dena i genna tungtawn in ah, Pasian in Topa Jesu tungtawn in ah eite a kicing dingin ah, bangmah a kisam lo dingin ah hong piaksa hi gige a, tua pen leitung nate tawh kisai lo hi ci-in ah zong hong gen khin. Tua mah bangin ah huih lakah om dawite, tua eite hong thuneite nangawn a zopa nei khin i ci a, a yang eite Topa adingin ah gah gahkhia zo lo. I huih dik pen mantakah zong i dik zawh lohna a hang pen ling lakah a kia khaici a bang i ve, i nuntaknate. Tua hang hi zen ahi ve. Tua ling i cihte pen dena i gen nopna, i gen sam mah bangin ah, lunghimawhna a tuamtuamte, lunghimawh lo ding cih hi kei, a hian ah lunghimawh ding bangin hong zo hiam cih leh, Topa Jesu man gen in ah, note na lunghimawhna uh tawh bang na kum uh bangtan khan zo, na samkang uh vomsak zo. A za om lele a pawlkhat in ci khan cin. Topa Jesu in a gen nopna pen tua na lunghimawhna tawh bangmah bangmah piang lo hi. Tua Tua manin ah tua lunghimawhna a zo pen kei hi zaw ing. Kei neih leu cin tua lunghimawhna khempeuh hong daisak ding. Tua manin ah thu kong ngetsak tak ciangah Pasian nangmah kiang pana hong pai nopna thupha i cih pen Manglai-a peace hi niang. Tua Topa kiang pana nopna i ngah kei leh maw, cikmah in ah i lungdai ngei lo ding. Lunghimawhna om tawntung ding. Ka inn sap ding uh, ka lo sap ding uh, mei bill ding, tui bill ding, mawtaw bill ding cih khawng ah hong pai ding hi na. Tuate pen ngaihsunsun leu cin, tuate kuamah hong tawsawn a hi lo na. I deihna teng e, dena i genna maw, hauhnopna, a tua pana inn hi leh zong pen a hoih mah hi ding, latest mah hi ding, a tukum a lamte mah hi ding cih khawng. Tuate pen a kisam masa hi lo hi ve taktak a. Pasian in lupna ding omna hong piak nak leh a lungkim ding, a lungkim huai hi na. Topa Jesu bang leitung a om lai-a inn neih lam khat zong gen lo. Topa Jesu in inn a neih lam khat zong gen lo in ah, tua Johan nungzuite in ah Topa na nung hong zuisak in ci a, a zuih leh tua movie a na en kik leu cin a pai khualkhualna pen mi buk gei nuai teng khat ah a lum hi zen ahi ve. A Topa i zahta zawng na maw? A bang hang en zui lai zang ding, ngaihsunsun le. A hang pen Topa Jesu in a gen, "My kingdom is not world," ci lel. Leitung tawh kisai lo hi ci lel. Ka kumpi gam pen hih leitung hi lo hi. Tua hi ciang manin ah amah leitungah a thupit ding khat zong kisam lo ahihna a gen nopna. Tua manin ah tua thupi i ngaihsut luat tak ciangin Topa thupi thei nawn loin tua worries, lunghimawhna khempeuh in, tua khit ciangin ah i hauhnopna, i liatnopna, min sum nei leh maw, leitungah lungkhamna bei ding sa hi peuhmah lo. Zanin zong khangno hunah sum nei semsem leh hauhna lian semsem. Hauhna lian semsem, sep ding tam semsem, thu ngaihsutna tam semsem. Tua ciangah ihmu thei lo. Tua ciangah mangsia man. Hi lai ve. Mangsia mante maw na ngen leu cin maw, lunghimawhna tamte mangsia man hi lel. Tua hi Lai Siangtho sungah om zana, thu, bang hi ta, Thuhilhna a lian 5 sungah na sim leu cin, tani khangnote simna sungah maw, tua ahih manin ah lunghimawhna a tamna a dang hi lo in ah hauhnopna, liatnopna. Tua ahih manin ah nasemte pen pai in ah zingsang a kuan, nai 8 sung sem, pawlkhat nai 10 sung sem, inn tun ciang gim le lai ciangah ihmu suk in ihmu thei hi pah lel. A yang mihaute pen, ko bang Korea om lai. Korea thu bel tam hong gen ngei keng mate. Siapa in Korea paipai in ah Korea thu bekbek ci a, a gen khak ding dong hoih khol lo ahih ciangin. Korea pen 8 to 8 hi lian ahi ve, zingsang nai 8 pan nitak nai 8 hi na. Ka pu bang uh, ka nasepna masa bang, amah pen nai 8 sat ma tawh pen a man kem ahih ciangin hong tun loh phamawh ahi ve. Tua ahih ciangin amah, ei sangah lol zaw a ciah zong amah kong khakkhak ahih ciangin, a sei zong kong khakkhak ahih ciangin, a man ciangin ciah pan hi mawk ahih ciangin, ei sangah sau zaw. Tua pen a van zuak ding teng inn tun ciangin si inn tuat ding na kuan order om bang teng tawh hi dei ciangin thakhat thu a ihmu thei pak lo ding hi na. Stress tam lo ding ahi lam. Tua pen thakhat thu in ah hi ziahziah le zong lungnuam ven cin. Huate in ah kong vai khak uh pen tuate, tuate man lo, hoih lo hi ci hong vai le pen ka lai sai buai lo ding, a buai dan ding pen ei nangawn in tuatsak thei. I tuatsak theih loh tampi om lai ding. Tua manin ah hih worries i cihte pen kuamah piak hi lo in ah sum deih luatna hanga sum tam semsem le hong tam ding hi lel, a zekna tam. Tangthu a kigen na zang e uh hia? Nidang a sik seksek khat pen amah sik seksek in ah nuamsa mahmah. In zingsang a pai siksek in nitak a hun ciang a khawl zel in, a ua pen mihau mahmah khat pen a ua a tung pan a en in ah hia pa om tak ciang a nuamsa lua. Ka laisa hi pa pen ni sial a hi ci kei ci in ah amah pen zan a ihmu thei lo tho zel. A zingsang ciang a a thawh ciang a lawmpa pen la sei hiuhiu a siksek in. A tua pen aman ni khat va cial in ah, lawm, bangmah te leh nang na omdan nop tuaksa lua in ah, nang ua ta inn tungah na om in la, kei hia om ning ci in ah, siksek ning ci in ah gen. A laisa siksek pa zong lamdang sa lua, mihaupi pa hau in nuamsa mahmah ding ci a ngaihsun in. Tua pen a kilaih lian leh a siksek pa zong mihau hong suak ci in ei maw, a tangthu ah, a tangthu ah i teh. A suak tak ciang a den a cih bang a, a siksek lai a pen siksek ding pen tuni order nga le nga bek mah, aw tua teng zo ning ei ci a tua da, tua tawh hih lel in ah, mihau pa hi tak ciang a a sum a invest na teng hua teng hua teng hua laisa ci a, ihmu zong ihmu man nawn lo in ah, zingsang zong bang hun a tho cih zong thei nawn lo in ah, Ni khat zong khan lo ci tua siksek pa pen. Ka lai sai ut kei lua, ut kei lua ci-a kilai kik hi ci. Gen nopna bang hiam cih tak ciangin ah, sum hau leng en leitungah na khempeuh a piang ding i sak, na hi tek suai lo. Tua manin ah Lai Siangtho sungah Topa Jesu in a hilhna, vantung gamah hih sum haute tun ding sangin ah bang ci ta, phimbil bangah kalaoh thun le baih zaw lai ding hi ci ta. Phimbil bang i cih pen koi cia pha hi a, kiteh tung kiteh thei lo ve maw, cin dawn cia hi mawk ve. Phimbil bang kalaoh cih pen kua, hi ciapi khat hi na, tua hen leng baih zaw lai ding ci mawk ai ciang a maw. A gen nopna hi thei lo ding a cihna hi ciang ahi ve. Tua manin ah sum deih luatna pen hiah ling lakah a kia khaici tawh Topan na gente a, leitung deih luatna, lunggulh luatnate in hong khaktan hi cih pen tuni-in ah a kiphawksak nuam hi hang ei. Tuni-in ah Topa tawh kizom napi-in ah bang hangin ah khangto lo, i khantoh kei ngeingei leh ei le ei kisit ding kisam. Ka khaici kiatna ling busum lakah a kia ahi mawk ve leh ci-a i phawk ding a kisam hi ngiat hi. I kiphawk kei leh pen bel pai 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 lai ding. A yang i kiphawk ni ciang lah aw ci tawh man ding hi lian, kici thei nawn lo ding hi cih pen tuni-in ah a kihilh hi hang ei. Amen a ci zo ding bel haksa in cin, a ci zo dingin ah Topan thupha hong pia ta hen. Tena Kolose a lian 2 a neu 10na hi-in ah, 11na bang na gen hiam cih tak ciangin ah, amah tawh na kipawlna uh hangin mihingte in pumpi vun at bang hi loin Khazih vun atna ahi mawhnopna lungsim tawh kipelhna a ngah khinta ahi uh hi. Dena Kolose pawlpite i background hong gen khinta ing maw. Paul tawh kisai lo. A yang ah tua pawlpi ah siaman lote a pai tak ciang a, dena i gen bangin ah Israel ngeina a nei pawlkhatte in ah tua pawlpi sungah pai in ah, no vantung gam na tun nop uh leh vun at ding hi. Hiah Lai Siangtho sungah, Lai Siangtho tua laitakah Lai Siangtho lui bek om ahih ciangah Lai Siangtho sungah hih bang hih bang hi. A man nai ve a gen uh zong. A yang Topa thupiak tawh hong kituak nawn lo. In ah a yang Paul in bang gen hiam cih leh, muh theih vun atna, Israel-te i zat vun atna pen kicingtak lo ahih manin ah Topa in ah vun atna thak hong lak ahi ve ci-in ah a na genna. Tua manin ah hih ah Khazih vun atna cih kia bold tawh ken underline tawh kong hihsak pen, Khazih vun atna cih pen lungsim sung vun atna hi a, i lungtang sungah at nading ahi. Vun atna thu gen ding hi lo ciangin ah tampi gen kei ni in ah, Paul i theory ah, Paul i theology ah en le hang, Paul gen vun atna cih pen muh theih vun atna hi lo, a tomin ah i ciapteh dingin ah lungsim sung vun atna, Pasian deih vun atna ci-in ah hih lai-ah gen a. A yang Kolose pawlpi sungah siangtakin na na genin bang gen hiam cih leh, mawhnopna lungsim tawh kipelhna ci zen ahi ve. Vun atna, Israel mite in ah Abraham tungtawnin ah vun atna, Pasian mai-ah kiciamna lim ahi ve tua pen. Kiciamna lim. Tua pen Abraham in ah Topa Pasian in ah ka mi ding hi ci-in ah a teel khit tak ciang a, a hun khat tak ciang ci ni maw, amah vun at ding a na sawl hi pan ahi ve. Thakhat thu a, a pia tu hi nai lo in ah, aw, nang le kei kikalah, na mite le kei kikalah i kiciapteh nading ci-in ah vun atna a na neihna hi. Tua pen Lai Siangtho lui sungah. Tua pen ah Israel mi khempeuh vun at lo cih om thei lo. Tua zui mah in ah Ishmael i suan le khakte khempeuh in zong tua Lai Siangtho lui zui a vun at ahi ve tu dong. Tua pen ah Lai Siangtho lui a bulphuh khempeuh in ah vun atna nei a. A yang tua vun atna in Pasian deihna cin zo lo ahih manin ah Topa Jesu leitungah hong pai a, leitungah hong paina tungtawnin ah vun atna thak Topa Jesu in ah hong pia a, tua Khazih vun atna Paul in teci panna hi. Tua manin ah tuni-in ah zong thu um mite in ah vun at a kul hiam? Lungsim vun at loh a phamawh hi. Muh theih vun phamawh lo hi. Lungsim vun i at loh phamawh hi a. Tua pen bang hiam cih leh mawhnopna lungsim kipelhsak ci a. Om lo ci lo ai maw? Mawhnopna lungsim om lua. Mihing. Mi na deihgawh loh kua om? A deihgawh loh bang om mah ding mah tawh. Deihgawh mah lo dia. Ko a inn bang inn gente pak le hang. In a hoihna bel pawlkhat om ve cin. A hiang na, a bangbang te le maw, a inn pen a thak mah hi ding na, a hoih sesa mah. Hi na kumpi inn bang hi sesa kei ding tua sung khawng a om lo mah lo dia. Tua zong mawhna no khat a ve, lunggulhna khat. Ai na. Mawtaw hoih mahmah khat, a nunglam a masi deih pen bang hi mawk e leh. Tesla te a cihte hi na. In nunga kei ua North Carolina ka zin leh, ei mite khat in na nei nung ai ve. In tua lawmpa khat in a, va en ni ci a, ka va et uh leh. Na sia veve ci ni maw. Na sia veve in a computer khawng vive tawh control hi na. A kisap leh zong ei hawlhawl kul lo a comment tawh pai yau dan hi tuah lel in. A mawtaw taih ding cih bangmah lauhuai lo hi photphot. A kitaih zong om khol lo dan hi tuak in. A man tua sungah computer system tawh om in a tua a kim pah mah. A yang bel, bang hun ciang om diam bel thei khang maw. A yang a safety dan tua teng khawng gen tak ciang a. Thupi ve cia. Ei mawtaw hawl khawng tawh i tuat tak ciang a, deihhuai nung ai ve maw, lunggulhna ci. Ka cih ciang a na, mihing ahih manin a, lunggulhna, deihgawhna, om lo ding hi peuhmah lo. Om ding. Topa Jesuh in bei ding na ci lo. A hiang na, tua tawh kipelh ding ai ve. Tua mawhnopna lungsim tawh kipelh i cih pen. Om lo hi lo, om. A hiang a, fuse a kinawl ding cihna hi mawk ai ve. Hi ci ding hi lo maw, kisutuah lian ding hi lo la. Nidang a kuate ya kam, lawmten gen a. Nungak khat, a hoih mahmah khat, a hi sinsen khat, hong tai, na mai a hong pai leh, na tai diam ci a. A gen ciang a. Tai e, amah lamah, ci bilbel mah tawh. A tai bel tai ding. Hi pen tua Joseph i nuntakna tawh lawmten gen ai ciang a. Tua Pharaoh zi cih pen hoih ci taka hoih e ve maw, kumpipa khat i zi cih pen, hoih lo mahmah. In, Joseph zong Pasian in thupha pia in a Pasian um muang ahih man amah zong hoihna kicing nei. A Pharaoh pen zong teek ta hi ding ahi ve ko maw in a. Tua hi ciang na tua Pharaoh zi in a amah dena ci lunggulhna nei ahi ve. Tua Joseph in zong nei lo ding hi peuhmah lo. Nei ding ahi ve. A yang Pasian thu a ngaihsut tak ciang a hih lungsim vun a nai cih pen tua a gen nopna. Tai liang cih pen. Tua lawmten a gentehna a gen a. Nungak hoih mahmah khat. A limci siusiau khat hong na khat ding hi leh na tai ding hiam ci a. Tai mah lo dia amah lamah ci bilbel hi na. Hi ci a kisutuah ding hi lo na. In a kileh ngat a tai ding. Om lo hi lo, om lua. Ahi zongin a tua lungsim pen hong kipelhsak hi cih pen tuni-in a hong phawksak nuam ka hi. Kipelh zo lo na ding lungsim ah om kha thei ding. Bangbang e leh ci-in a. Ahi na, Topa Kha Siangtho in na hong sem leh tuate khempeuh pen Topa in a hong kipelhsak ding. Cih pen hih lai-ah Paul in a na genna hi. Tua manin a leitung lungsim khempeuh bei siang ding cihna hi lo-in a, tua leitung lungsim khempeuh tawh hong kipelhsak ding hi cih pen tuni-in a thu um mite tungah a kihanthawn nuam hi hang. Tua bek tham lo-in a, den a i gen hauhna liatnate a kul lo hi peuhmah lo. Pasian in kul leh hong pia ding. Ahi hangin a, a kul lopi a i hanciamna pen, tua pen lingbu sum lakah a awk i hih lam tuni-in a zong a kiphawksak hi hang. Tua manin a hauhna liatnate khempeuh, Paunak sungah na sim leu cin maw, Pasian hong piak hauhna liatnate pen kahna, khitui luanna, haksatna tawh kihel lo hi ci. Ken tua pen ka gen theih zel hi na. Hauhna Pasian hong piak cih pen kahna cih ciang, ei kahna dong hi lo, mi kahna dong na hi thei, mi haksatna dong na hi thei. Inn lam bangah sipuai a bawl tampi takte na, sipuai a bawlten tamzaw pen kuamah kiyusai lo hi lai lai ve. Amau met na ding a le pen hih mang hi lai lai ve. Lawmta nangawn, nang ka lawm hi, ka it mahmah hi ci lo in a, a met ding a le lawmpa dong a phiat ngam. Tua pen sipuai lungsim ahi ve. Ahi hang tua bangah hauhna pen Pasian hong piak na hi lo. Tua manin a Lai Siangtho sungah Pasian hong piak nopsakna, hauhna i cihte pen dahna, kahna, khitui luanna tawh kihel lo hi ci ngiat ahi ve. Paunak a lian 10, a neu 25 hi ngial in cin. Tua na en leu cin. Tua manin ah nopsakna Pasian in hong pia thei lua hi, hauhna Pasian hong pia thei lua hi. Job i nuntakna en le hang, Job haksatna tuak lua hi lo, tuak lua kisa, ni khat thu a a neihsa khempeuh a bei. A tawpna a zi le a it mahmah lawmte nangawnin a taisan zah dong ding ahi ve. A na Pasian nusia in a cih zah dong ding a hiang. Job in Pasian nusia lo in a om tak ciang Pasian in double blessing mah tawh a zah ni in ah Pasian in ah Job na na thupha a piak tak ciang ah a tate bang leitungah amah tu ciang dong a hoih, amau zah a hoih om lo hi ci ciang ahi ve. Thupha a san dan, hauhna liatna zong tampi tak mah pia kik. Cihnopna ah Pasian hong piak hauhna liatna lunggulh huai zaw hi. Tua manin ah ei zon zawh man hi lo a, ei sep zawh man hi lo hi. Ka cih ciangin ah sem nawn lo ding cihna hi lo maw. A Topa hauhna hong pia in ci a hai nget ding zong na hi khin khol lo hi pah le. Tua manin ah Topan kul le kitangsam bangah hong pia ding. Tua manin ah Luka sungah zong zanin ah Lai Siangtho lot gen khat in gen pen Luka, a mun zong mangngilh ta ing in ah, thuneu tungah a cihtak mi in ah thulian tungah a citak ding hi ci-in ah gen a. Tua manin ah Pasian in nang hong en gige a, na cihtakna tungtawn in ah thupha hong behlap, hong behlap ding ahi ve. Tua manin ah talent a hawmte kiangah a haute hau semsem dingah kibehlap ding a cih pen amau citak semsem ahih manin ah tua a citak lote a teng khempeuh tua a citakte tungah a na behlapna thu a na gengenna. Tua manin ah hih leitung vaite pen a taktakin ah gen ni ci leng Pasian gam, Kingdom of God ci-in ah Topa Jesu in hong gen, kei gam tawh kisai vet lo hi a cih pen tua na hi gige a. Ei thu um mite in zong tua kisai lo nate pen a khatna i kuih khak loh ding pen nakpi tak thupi hi cih pen pulak nuam ing ei. Tua manin ah ze-etna nasia mahmah thei a, tua ze-etna dena khuamial lakah vaite kigen, tua mangpa khemna hi ve maw. Tua manin ah Late 91, 5na le 6na bang gen hiam cih leh, nangmah in zan a lauhuaina, sun a thaltang lengte, khuamial lakah a vak khiankhian pulnatna, sun nitang a suksiatnate na kihta kei ding hi. Tha ngah huai mate. Late 91 sung sim leng, ko innkuan bang nak sim mahmah. Inn nunga i Covid lai zong hi mah tawh tha a kipia hi hang hi mate. Hiah sun a leng, thaltang lengte, khuamial lakah vak khiankhian pulnatna ci ngiat ahih cianga i pulnatnate pen Pasian sungah om leh. Tua manin ah a khatna pan en leng Pasian limah, Pasian huangah a om mite adingin ah Pasian in bittakin a kepna a genna ahi ve. In Late cih pen la ahi ve. The Book of Psalm a cih pen Songs of Israel te ve. David, Songs of David ahi zaw ve. David i phuah late ve. La a cih pen a kiphuak ahi ve. Kiphuak cih tak ciangin ah ei nunglamah a kiphuakte pen pawlkhat bang bel kayan nyi lo tam mahmah ei na khatte maw. Kayan nyi cih pen bangci dia, kei bang nung hong sinpiah thei kei liang zu kik in ah. Lamal ci ni maw, i Zo late zong a lamal om ve maw, lamal dan om ahi ve, deih bangbang a na khat theih hi lo in ah. Tua ahih mah bangin ah hih late ah amau a lingka ci-in ah nei in ah, a lingka sak nop ding, zang nop ding, tua dingah a kiphuak hi in ah. Tua manin ah a Mang lai in ah gen le hang, Mangte in ah metaphor ci in ah, metaphor cih pen a za ngei om hia? Za ngei maw? Metaphor cih pen a lingka nam ahi ve. Gentehna. Aw hi aw hi. Nunga zong khat vei hong gen ngei khin ah. Galkap, tui galkap, tui galkap bel hi na, tui hawm mawtaw hawl galkap pa in ah tui hawl phei in ah, Yangon ah inn a kan gei ah a lawmnu tawh pai phei in ah. Aw, lawm aw, kong ngaihdan pen gen vet om lo. Hiah inn a kan ah om tui khempeuh dawn in ci leh zong dawn khin nga bing. A lingka tawh a gen ahi ve a man pen maw. Tua zah dongin ah hong ngai ing a ci. A lawmnu in tel zo lo ciangin ah, u aw, hua takah tui teng tam lua, na tui mawtaw tungah teng gai phot in ci. Galan 1500 a cihte pawl ahi ciangin ah maw. Amah a genna bel galdan 1500 thakhat thu a dun dawn pah ding cih dan hi na. Tua bel si hen a cihna hi mawk ahi ve. A gen nopna dena i gen metaphor cih pen zak nop dinga a kiphuak. Tua manin ah hih Late khawng zong i sim tak ciangin maw, Lai Siangtho nungah zong khatvei hong gen khin a, Lai Siangtho i sim tak ciangin Lai Siangtho i gen nop bang hiam cih i theih masak kul. Tua ciangin ah tua in kei bang hong hopih cih pen a thupi mahmah. Tua manin ah hih Late pen a kiphuak hi a, zak nop ding le a thupi dinga a gen hi na. Tun Late 91 sung bangah a gen tak ciangin ah Pasian i hih theihna, a vangliatna, David in naktel lua ahih manin ah nakpi takah a gen hi zen ahi ve. Pasian aw, nang na muanhuai dan, nang na khalim nuai-ah hong buk khate peuhmah pen ka laisai bangmah bangmah in hong sukha lo ding hi cih lungmuanna a neihna tungtawnin ah a na phuak. Haksatna zong a phukkhak tampi om mah inteh. In, hih a ban zawmah sim le hang, Late 91 sungah maw, themkhat hi a ka at kha hiam? Ok, 11na. Tua teng khempeuh pen bang a hong pai hiam cih leh, Late 91, 11na bang hiam, bang gen hiam cih leh, bang hang hiam cih leh, nangmah a hong cing dingin amah in amah vantung mite nang hong kemsak ding hi. Dena khempeuh, haksatna, gentheihna, natna, satna, gimna, tawlna, gitlohna a tuamtuamte pana hong kem ding cih pen Pasian in ah a vantung mite hong cingsak dingin i gei-ah hong koih hi ci zen ahi ve. Vantung mite i mu thei hia? Thu um lo di mite bang hi le bel, ha ta ve a ci ding hi lian ahi ve. Ahi na. Ahi hang ei thu um mite dingah meaningful mahmah ahi ve. A thuk ahi lua, Topan hong cing ding lungmuanna, tua tawh a kimu thei ahi ve. Tua tawh nuamtaka a ki-om thei ahi ve. Ei pawlpi bang gen le hang, nung sungteng Covid a ngah lo khat zong om lo. Ahi hang piatana khat zong en, tua dapi a tua kha lo ci ni maw. Zato bel pawlkhat a tung om sam pen maw, a nak lah pawlkhat bel om sam. Ahi hang a tampi ten bangmah phawk kha lo, kei bang ka inn mai ka bawlna teng a gim kisa in, ka phawk tak cianga, ka test cianga positive in, ahi hang a quarantine man khin ci i leuleu sam ahi cianga, en phawk kha ka zong nei lo. Hih Late 91 kei tungah Pasian in hong tungsak ahihna, tua dana i ciapteh theih ding pen nakpi tak thupi ahi ve. Haksatna om lo hi lo, gentheihna om lo hi lo, Topan ompih nak leh tuate khempeuh kantan zo ding. Hih lai-ah zong vantung mi ci-in ah, vantung mi a mu kha, a mu ngei i om hia ei sungah? Om lo ding. Vantung mi khawng a kimu pakpak ding hi lo. Vantung i tun ciang bel mu ven in maw. In hih lai-ah a gen nopna, hih 91, 11na pharawm lai. 12na ciangah dawimangpa in tua kammal zanga Topa Jesu a na ze-etna hi zen ahi ve. Na khete in suang suihkhak loh nadingin amaute in a khut uh tawh nang hong dom ding uh hi. Topa Jesu ze-etna thuak ahi ve na. Tui kiphum khit tak ciangin ah sun 40 le zan 40 gamlakah dawimangpa ze-etna thuak hi na. A masa ze-etna bang ahi ta? Hih suangte moh suaksak inla ne in, amah a gilkial, sun 40 le zan 40 an ne lo ahi ciang a gilkial mahmah. Pasian in a hih thei dia? Hih thei lua ahi hang. Tuate dena cih banga leitung nate le Pasian gam a kisai lohna tua lakah Topa Jesu in a laklak ahi ve. Hih an nek mana nungta ding hi zenzen keng, Pasian thuneihna hanga nungta ding hi ing ci-a a prove na hi zen ahi ve. Tuni-in ah zong thu um mite in tua a nihna ah Jerusalem biakinn tungah kahsak in ah tuak suhsak ahi ve maw. Hih Lai Siangtho lian ahi ve a kawngna pen David i. Tua ciangin ah Lai Siangtho i sim tak ciangah zong khat veivei dawimangpa in hong khemna a, tua ci hi lo maw, Lai Siangtho sungah tua ci in. A nuai-ah simsuk lai leng natsia lai ahi ve. 13na, nangmah in humpinelkai le gulgu neite tung na tawn ding a, na khe nuai-ah humpinelkai khanglai le gulpi na tuancil ding hi. Ka Lai Siangtho hi ci, ci lo maw, humpi hong pai. Tadei sai hong pai in la, humpi hong suak tuak suh le ciang hong pet lum ding hi lel, tua Lai Siangtho bulphuh na pai, na pai ngam leh. Hih Lai Siangtho a gen pen tua a genna hi lo maw, i cih nopna. Tua nang Jesu um hi ve cin pai in la tuak suk in. tua banga haitat dinga hong gen hi peuhmah lo hi. Khat veivei tapidawte in ah Lai Siangtho in cih cin ah a cihna pen bang hiam cih tel lopi a, en i practice sawm tak cianga Pasian min dai zaw ve tuate. Tua ding na hi lo. Hih a gen nopna den a i cih Lai Siangtho metaphor la a kiphuak ahih cianga om lo hi lo. Tua a gennate om lo ahi ve. Daniel te humpi hell, humpi khuang sung, huan a humpi amau garden ci a, amau cave sungah a khia hi lo maw? Khia mah a yang Topa in a na cinna a gen nopna ahi ve. Ei dong tuak taktak le hong kem ding ahi ve Topa in maw? A yang na tua hong kemna in teh ci a, bangmah om lo khat hua taka va pai kei ding cih peuhmah lo. Gulgul nei va no kei ding a, kitusak liang kei ding hi peuhmah lo. Si ding hi ve tua bel. In Lai Siangtho sungah gulgul nei, Topan Mosi a zat lai-a gul a zat pen gulgul nei mah hi ve. Vangliatna Pasian in a zat ciang om mah hi ve. A yang kei ka piangthak lua ing, kei pen bel gulgul zong lau keng ci a haitat ding hi peuhmah lo. I gen nopna Lai Siangtho Pasian kammal thupi mah hi. A yang in ah tuni in ah Pasian minthanna ahi a Topan hong zat ding a thupi hi a, leitung minthan nading, leitungah kiphasak nading a tuate mawk zat ding hi peuhmah lo hi. Tua manin ah tuate khat veivei ciangah i nuntakna sungah dawimangpa khemna, hiah Topa Jesu a na khemna zong dawimangpa in a mundang pan khem peuhmah, Lai Siangtho hi ve tawh a na kawkna. Tua manin Lai Siangtho sim tak ciang no Topa hopihna kammal i zak ding a thupi hi a, tua kawmkal ah dawimangpa in hong khemkhem khak ding pen zong i kidop mahmah ding. Topa kiangah, aw Topa hong huh in, Topa hong huh in, Topa hong huh in ci a Topa huhna mah nget ding. Tua manin Lai Siangtho sim tak ciangin ah a thupi penpen thu ngen ding, thu ngen ding, thu ngen ding hi den kei. Bang hang? Mihingte hihna tawh, mihingte pilna tawh piang thei lo. Tua hangin Lai Siangtho tun, Lai Siangtho theologian siam tampi takte lampial mangin Topa deihna tawh kituak lua a tai tampi tak om ahi ve. Pasian nangawn om lo zah dong ni a gen tampi tak om ta. Tua manin ah Lai Siangtho sim ding thupi mah hi. Lai Siangtho sangkah ding zong thupi mah hi. A yang Topa tawh tonkhop a, Topa tawh kalsuan khop ding thupi. Tua manin ah Pasian thu i zuihna ah Topa deihna banga, dena cih, Kolose a lian 2 neu 10na sungah Topa tawh i kizopna a man ding pen a thupi mahmah ahihna. I pilna, i pil lohna thupi kei. Thupi kei ka cih ciangin ah Topa tawh kizopna tuate in sailai zang lo hi. Na pil le zong na pilna tungtawn in a kizom thei mah. Na pil kei le zong na pil lohna tungtawn mah in a Topa tawh kizom thei mah. Hin Lai Siangtho sungah en le a, dena Lai Siangtho thak sungah en leng a tamzaw bu 13 pen Paul laikhak vive ve. Bang hang Paul laikhak tua zah ta in ah Lai Siangtho thak sungah om? Paul pen mi maimai na hi lo. Israel te in ah siampi a sem theih ding pilna siamna teng a nei ahi ve. A yang Topa Jesu tawh a kimuh khit ciang tua pilnate zang lo maw, zang lo maw? Tua pen amah i kanda hi lel in cin. Ahi zongin ah a teci pannate et ciangin ah Jesu a muhna thu vive teci pang a. Tua mah bangin ah thapiakna khempeuh pen tuni ciang dong tapidawte in ah i thalak nadinga, tuni i sim mahmah Kolose laikhaknate khawng zong Pasian in ah tua hu muam in ah nungtasak hi zen ahi ve. Tua ahih manin ah pilna zong thupi, pil lohna zong neu sek ding hi kei. Gentehna bangin ah Peter te thupi lo maw? Thupi mah. Peter te zong amau i mun tuamtuam ah Pasian in a zatna om veve. Tua ahih manin ah Pasian in hong zatzatna ah Topa tawh kizopna i man naknak a leh Topa minthanna hong kilang ding a, tua minthanna in nang, kei, Khazih sungah i kizopna hong kilangsak ding a, Khazih tawh i kizop manin ah i khantohna mite in hong mu ding hi cih pen tuni in ah a gen nuam hi zaw hi hang ei. Tua manin ah Kolose dena i simnate khempeuh a tungah Paul in ah a na genna Kolose a lian 2 a neu 7na bang gen hiam cih leh, note tungah hong kihilhsa bangmah bangin amah sungah zungthuk kha unla, amah deihna bangin nungta in, na up, na upna uh ah khauh semsemin lungdam takin om in, om un. Hih pen thupatna ah a na genna hi a. Ken thukhupna hong nei kik ding ka hi ve. Dena a hanthotnate pen bang deihna hiam cih tak ciangin ah Paul in ah Pasian thu sungah amau zungthuk khak ding a deihsak luatna hi zen ahi ve. Tua ciangin ah upna a man nei-in upna khauh semsem a, upna khauh semsem leh bang ci ding, lungdam semsem ding cihna hi zen hi. Upna khauh semsem i lungdam theih kei leh pen i upna man lo hi ta hi ve. Upna khauh semsem in hehna thangpaihna hong khan leh i upna i kisit ding hi ta. Tua manin ah Paul in Kolose pawlpite tungah hong kihilhsa thu tampi tak om. Dena ci bang, Kolose pawlpi lian ah Paul zin lo in ah, a hiang amah i a kithuahpihte bel aman sawl zel ahi ve. Lai Siangtho na en leu cin maw, a naseppih pawlkhat bel sawl in ah, tua pen Paul i theology ci leng zong kikhial lo ding ah, Paul i thuhilhte, amah i tabehte ci ni maw, amah i nuai-ah a semte sawl ahih ciangin tua khempeuh amau zong a thei lua ahih ciangin, a tel lua ahih ciangin tua lai zong a khakna. Tua manin ah Pasian thu sungah amaute in ah a kihilhsa, Paul te in ah a na kihilhsa khempeuh tuate zungthuk kha a, tua ciangin ah ama deihna ci ciangin ah Pasian deihna bangin ah nungta a, upna khauh semsem ding maw. Upna pen ni khat khit ni khat ah ei pen a pongman a pai ding hi peuhmah lo ei maw. Tua manin ah higher ground, a sangna lam ka kahto hi i cihcih pen upna a na genna hi zaw ei maw. Topa sungah upna muanna, Topa sungah kalsuannate pen a kiam suksuk hi lo ding ah, Topa sungah upna kah toto, kah toto, kah toto, a tawpna Pasian tawh i kimuh ciang dong ding dongah upna i neih ding. Tua pen nisima lungdamna tawh a kalsuan dingah Paul in ah a na hanthawn ahi. Tua manin ah tuni-in ah ute naute, i kihanthawn nopna a bulpi in i khantohna pen Topa sungah zungthuk kha a, amah i upna sate khahsuah kha loin, tua upnate khauh semsem a, lungdam takin ah, dena i sim masakna om leitung nate tawh buai hi loin ah, tuate kantan a, tuate tungah Topa a phat zo, Topa tungah lungdam a ko zo mimal kim i hih ding a kihanthawn nuam hi hang. Tua manin ah hih leitung nate kantan zo ngiat a, Topa muhna ah Topa a lungdamsak leh Topa kiang pana lungdamna a ngah mimal kim i hih nadingin ah mimal kim Topa in ah thupha hong pia ta hen. In ah, dena i simna sa hi maw? Ok. In ah tua teng tuni a kihanthawn in ah a za ngai khempeuh Topa in ah thakin thupha hong pia inla, Topa hopihna za in Topa sungah a khangto mimal kim i hih dingin ah thu i kingetsak ding a, i kipanpih ding a, tuni a kihel thei lote zong thungetna mah phawk ding hi hang cih zong tuni in ah a kigen phapha hi hang e. Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Tuni hong kikhawm mimal kim, Topa in ah a thakin ah thupha hong pia ta hen. Khai leh, lamakaite makaihna tawh Topa min phatna i nei ding a, tua khit ciangin ken thungetna le thupha piakna nei in tuni hun khempeuh a zawh bawl hi ni. A sanna lam ka kahto hi, nisim a tak ka tungto hi, ka tung kawmkawm thungai Topa hong suangto in a sang zaw a, Topa aw hong damto inla, ka mu ngei nai lo vanzang a, upna tawh hong dingtosak in. takin a sang zaw a hong suang to in, a sang zaw a mi siang vela upna tawh kimah in ka zang, dawimangpa'n tal in hong kap a, ka sang zaw nuam hi leitung sang. Topa aw hong lamto inla, ka mu ngei nai lo vanzang a, upna tawh dingto sak in, a sang zaw a hong suang to in, a sang pen dong ka ta nuam hi, vangliatna tak ka mu nuam hi, vantung ka mu dong Topa aw, a sang zaw a hong pi to aw. Topa aw hong lamto inla, ka mu ngei nai lo vanzang a, upna tawh hong dingto sak in, a sang zaw a hong suang to in. Tuni na thawhkik Nipi ni hunte nuam takin nong zangsak a, kipat pan a tawp dong na ompih manin ah ka lung uh dam hi. Tuni nangmah minphatna kong neihna khempeuh, nangmah kong pahtawina khempeuh na minthanna hi ta hen. Nangmah mai-ah lungdam kohna, aw Topa Pasian, thumanna tawh biakpiakna kong luina khempeuh nangman nong sansak bek tham loin ka lunggulhna uh kong pulakte, kong pulak theih lohte khempeuh zong Pasian nangmah minthan nadingin thupha hong hisak ngiat ta in. Tuni nangmah nong hopihna kammalte om mah bangin, laphuakpa in ah a sang pen dong ka kah nuam hi, nangmah vangliatna ka muh dong ci-in, Topa mimal kim in Topa nangmah phatna in ka lunggulhna uh kong pulaknate om mah bangin, a sang penpen Pasian nangmah omna ka tun dong uh, Topa nangmah i lunggulhna, nangmah i deihna ahi, nangmah sungah upna muannate nei a, nisimin kal khat khit kal khat a khangto semsem, nangmah deihna bangin ah kalsuan zo semsem leh Topa Pasian tua bangin ah a sem zo a bawl zo ding, a diakdiakin Topa nangmah deihna ahi leitung nate, leitung lunggulhnate nusia in, nangmah lunggulhna tawh nisimin a sangna lam a kahto mimal kim ka hih theih nadingun hong makaih den le itna tawh lam hong lak tawntung Pa Pasian hong itna thupha, a sisan manpha tawh hong tanin, hong lei-in, Topa maipha hong musak Topa Jesu Khazih hong gupkhiatna thupha le nisim Topa deihna bangin a kalsuan theih nading hong makaih, lam hong lak, tha hong guan Kha Siangtho ompihna in note khempeuh tungah tu le tawntungin omin kip denden ta hen. Amen. Lungdam hang ei leh, Topa in mimal kim thupha hong pia hen.